Faaleaiga
Ole whaita wina o awhionga pa ia le antua. Tose whirwhilia mo I tāntou I le nea whiawhi. Tose mai le whenga inga tuai. Whailaunga lona mata upu e fitu. O te whaita wina le whai upu mua se I whangata mai le whai upu e wha. Whaalongalonga maia o te whaita wina le soni le nea whiawhi. O awhionga pa ia le antua. E sili ona le lei o le ntau le leia I le suau le lei. Ma le aso e oti ai e sili I le aso e whanau mai ai. E sili ona le lei o le alu I le whale o iai le whanau noa. I le alu I le whale o iai le tausa minga. A wao le iunga lea o tangata uma. E mana tua foi e le tangata ola I lona loto. E sili ona le lei o le tinga I le ata ata. A wao le whanau no mata e le lei ai le loto. O le loto o le tangata poto wa I le whale o iai le whanau noa. A o le loto o le vale lea. O iai lea I le whale o iai le oli oli. Te talo lava e le mana o le anganga pa ia e whapupula. Ma whaamala lama le whaita wina o ana whionga pa ia. Ma ia tu mawatu ia te ia lona lava vi inga. Nei e o I le whabavau lava. Amen.
le o tātou te talo. Ua tala mai le langi, le mamalu ma le sili ese o ele tu. Ua whaalia i le vani manimo ma le neia fiafi, ngaluenga mamana au au. A mātou fesili pe ai sea o e lava o le atua e pule au i le soifua ma lo mātou wola. O le atua na fuafuaina le lalolangi ma mea uma e tumu ai i lona matango fie e te tau ona iai. O le atua lau fionga mai le vavau, e le whaitauina ni o waso e o lava oe i le wha vavau. E le ai seisio i mātou e tū matetee pe tau masina ma lau fionga. O le atua o le poto, o le atua o le atamai sili umalava. O le atua na fua ai le neia fiafi o i mātou sa vau e sese o mātou poto whatasi i le nei malu. O e sila fia le whamoe moe. Sauniga Faaleaiga Ole o mātou tina o whai mātou mamoli mau. O e lava o le atua e te tāpena mele lei le soifua mo lo mātou wola. Whaftai tele le atua i le nei aso mai lava i le tai au, se e pa ia le nei fiafi sa o mātou te tala, whaitotoa o malu mo mātou fale, whalongolongo i au auna o launga inga lo finangalo, be se a mo i mātou o lau whanau whātua. A le tapena ina o mātou wola i tu aso whape nei, e le mawhaitaulia e se tala o le au auna no whamatalaina. Wa o lava o le mata i sau o meu malama. O le tua o le ola, o le tua e ifo matapua i ai o mātou tangata. Whawhitai tele le tua o mātou manuia, mai lava i au auna ai meise o maunga te tele se iau i maunga iti. Ua le ai se tala e whaanoa no ai, a wa o le nei aso, le aso fia ma le oli o le mātou tina. Le ala leo le whawhitai le ali e le nea fiafi. Whawhitai au whamnianga i Tausili. O le oa i le ngangana, o le whakeri siano o mea sina ma mea umalama le ia wa whai mautu. Sa ili ai le tō wha o le nuu o le kale sia o le ainga. A o le puna sa autu vai ai lana whanau. Whawhitai tele le tua. Wa o mea ia o mātou mōri mauai le soifua ma le ola o lo mātou tina. Maluia le nei whapota putonga o mātou mafuta whatasi, lau au auna o whaimatai tai o le nei fiafi. Ai meise o i mātou wa mōri mauina Sauniga Faaleaiga Ole o lo mātou tina. Tele mano ano ai mea le lei, ma mea silisili na whaia e le nei tina i lo mātou wola. A ua whai mātou matangata e wha uina ana whiau i le nei lalolang. A ua oe lava o le tua e pule e le soifua. E le ai lava seisio i mātou e te tee, be whai loto i lo lava finangalo. Whawhitai tele ua au mai le soifua lo mātou tina e whaima. Sulu whanga maola tanga mo i mātou le whanau. E meseo i mātou o tutoe. Mātou tele e loto vai. Mātou tele whanoa noa. O wā o mātou i loa. O mātou o ipu au ngā ruenga e nuti i au au. Whātusa i le ipu o mea i lima o le wha ipu o mea lo mātou wola leali ie. O le nganga o le whawhitai e te toe whaaputu. Ma e toe whau lo mātou wola i le ola e atali. Whawhitai le anga le lei. Whawhitai au mea lofa sili mo i mātou le nea fiafi. E le lava ma le lanu upu. Mātou te whamatala i nai le nea fiafi e meise le soifua lo mātou tina. E tauia o se mea e longa ai lo na ola tau tua i a te oe malou finangala. E vi i ai lava oe nei e o i le whaababau lava. Amen. Le tua whamaoni, le tua mio tonui. O la ua fio lava e tonu masao o wha masinonga uma.
Ma ua e alofa ina fo I mātou I le alofa wasili o nā atoatoa. Lo alofa lava lea na e lavea ina aile tangata. Ma I le oti o le angasala. A e ui ai le tele o lo alofa muti muti vale. Le tele o lo alofa tu noa mo le tangata. A e ua faa ua upea I le tangata. O nā alu ese mai le maafutanga mala ua fio. Ua mamau lava o mātou loto mala ua fio lo mātou atua. Ma ua mātou faa ngalo fo I lo alofa ia I mātou. Ina ua to sina o mātou loto I tuina naunga o le ola. Ia walama mai leia le fili ua faa pea ona faa lavi la vea ai lo mātou ola. Wa ai atu I la ua fio ma lo fina ngalo mo I mātou. O I mātou lava o le faa nauanga sala. O le fotu o le anga māsasei I mātou. Lea ua mātou wala awa I la ua fio lo mātou atua. Awa le tamā e alofa faa maa ngalo mai ia I mātou. Lo mātou walea ma lo mātou vai vai. Nei fo iwa mātou poto I le nei tu la fiafi. O le Sauniga Faaleaiga Ole lo mātou tina ia tausili. Mātou fe faso ai, masa afi ai, I le mātango o fio lo alofa, na e whaalia I lona soifua. O le soifua ua tele, le tala le lei, wa ala mai ai, ua whaapea o na faso atu I le whanau ma I mātou ma. To tono lo mātou wa inga, le nuu ai maise lau I kālesia. A o itu aso mātou te langona ai lo mātou whaanoa noa le loto. Ina ua mātou manatu ua muta ai la mātou maafutanga. Ua whaare tangata o mātou manatu. Ma ua ngalo ai a I mātou le lofa o la ua fio. Na e sa ili malo ai, ma e manu malo ai le oti ma le tunga mau. Au wala ia le fili, o mai leia le ti apolo. E tau mawhai e avese ai lo mātou wola whātua tuatu I la ua fio le ali o le ola. Ua ngalo ia I mātou na e whetalai, na e a fio mai na I o mātou maua le ola, ma maua atili ai lava. O le oti foi, e le o le mutaanga le o le ola o le tangata. A o le whaito toa mātou te ui atua I le mafutanga ma la ua fio I le malo e whāmavau. Au atangi ai le vai o lo mātou wola mafuta atu I la ua fio de talo. Pe ao o mai aso fita, ma taimi whainga tā o lo mātou wola. Ona whesowa ina ai leo o mātou manatu, ma ua ngalo la ua fio na au mai le ola ia I mātou. Alofa lo mātou atua, wha mā ngalo mai ia I mātou. Mātou manino, ma mauti noa fo I le tele o loa lofa I le o lolo mātou tina. A ua ngalo ia I mātou ono mātou whaatino. Ua mātou le tu una le la mepa I lunga o le tu ngā mōri ina ia susulu atu I le whale uma. Ina ia wha wau o na matu le tala le lei o ngā luenga le lei o lai nisi a nganga. A ua mātou manatu wha pita fo I mātou ia I mātou lava. O mātou tatalo I la ua fio lo mātou atua. Sina mata ua I titi o le toto pa ia o lo mātou walii, ma lo mātou whaola Yesu Keriso. E whamama I na ia mātou ang sala. A o mai lo wanganga le atu ai, ina ia o mātou malama, mai loa le winga moni, ma le tā ua o le salamo whamauni. Fulitua mai le leanga ma le ang sala. Ai mātou loto atu I la ua fio ma lo finangalo. Le atua whaafonga tāloe, mātou te whātangisia u whamanu ianga. Alofangia le tina ia maua se no whanga mo ia I lo mālo e whaapavau. Anga le lei le whanau, ai maise le ainga whaavau. Wha maise le whaamawhanawhana la ua fio ia I mātou. Mai a suluia pea I le malamalama o lo walofitele mai. A bea pea o onga mga luenga le lei sa ia whaatino, e whaima whamanatu ia I mātou o lo soifua pea.
Whamanuia i le loa loa o lau nuu, a mata mai au auna, o lātou a inga, o tina mata mā tutua, ai maisa i mātou umau a o fia i le nei aso, e moli mauina Sauniga a mata o le tina i a tausili. Au ao mai pea i mātou, i nei o mātou tāu fi mau, i lau o fio mo lau finangalo. I nei o mātou sauwhanga ai le ola e whāpavau, wa e Saunia. Mātou manatua ai fo i le nei taimi, e umau whānoa noa, whāmawhanwhanaina e lau o fio. O e o mamai, ma fia maua se fsosoani, pa i atu i ai o ao whamalolo mo o ao lavea. Se taimi mātou whalongolongo e lau whetalai mai, e ala mai lau au na te tala la mātou whalongo e neia, tau whaitou fusia i mātou i au whamanu ianga. Awali tia e lau fio fuafuanga uma o tutoe o le nei aso, whapaolo, whamamalo o au angalilei, i lunga i ai mātou uma, ina ia i umea uma i le whasilisiliina o lo lava vi inga e whavavau. O a mātou te talo ia, whaatasi ma te talo lilo i le loto le tangata lava ia, o mātou wofo ina o tu uma i la o fio. Ina ia whaia pe i ailo finangalo, ai awa lava o mātou loto whātau anau. Ono Yesu Keriso wa ala tuai la mātou te talo. Amen.
Sauniga Faaleaiga Ole ai tuspaia ia tausanga o tau e awa i o te māma o tina leva i nai o aso i no le a fwoi na mai e le rilo o tua i ate tasi le whaafunanga mawhauwhaunga lo loto a te mai o tuspaia i whamatala i nai e maenga lo soi fua ma lo mola na wai au sia se whaitaunga le toa te tiri te naki nāmi nei te naki e awa i lo te māma o tina lewa i nai o aso i no o le a fwoi na mai le ilo o tua i ato ai whaafunganga o sari lima o le te mai o le ale whaafsota ina o le atua whaatasi bon te ngati o le whaunganga nā o le atua whaatasi bon te ngata o le matau ma le ama o lona whaitama tele i tau sanga e soifua i le nō la fwoi na mai e le nā se whaitama tele o tau sanga o mana malo e soifua Tasi ma whamanianga i tele, lo mōri mawina i tono le soifua ma umi. Nā mea leo whaafunganga i tuspaia. Ma lesi vaenga o upo leo tua vai aso, ma rosi o pesi. Sa iai tai au whaitonga le soto. Patai wana maneo wa pese whapelu o le tua. Talo mai tua ai kupito i mea no korona. E kaua lana pese i osu. O le pese o toi lana. O le pese o le whaina. O le pese o le balea. Mose, te leo i mea ere nei. Mātou whai atu mai. O wale o mai e mātou nei e kupito. Wai le anga pia mātou woti le nei mātou.
tala e o ai te ta. Te wau foi a whanolo le soi fua le rei whakita. Ma fuai le whakau whao, i luma o le atua maalana, ai tali mai le atua. Sea mea o le whakau whao mai, whai atu le nu, o atu peri e luma. Le whakunganga leo le atua le tuspari. O atu peri e luma. O le tunga mau i luma, ma le oti o i tua. O wharau ma le toa sautele le i tu tau tele. Ma le mona sau o le manama e le sabari e skanaka sau kua. Al whaka kumara le ale atu. O i atu le nua atu te lima. Katoa ke pese e roga le nuka. O le atu al whaitau le nara kai au. Nea tau e tamai, o pese marihi ingo le maas, o lako kapa waku mea na lako lino, o lako whai dōna lako tu, o lea tua le manama le maas, o lako uine. Te ula mai o whonga e sabiri tele, o na vai ina leo le sabiri ula, ai whai o na manama, o kau mātu, o le ala e sa vali e sa naka. O sāra bari e lo mu. E koe whaangi mai sa miteri, na toi mā pungi lea, o le ala sa mani, ai whano ai ta naka. E i usia mai ta ngia o fio lea, oe o le toa. Oe o le ri o manu o le tama, o la pesa. Una le upu o loko iai au tu o le manosi o pesi. Nāre unima le upu o le manosi o pesi. O le whatu funganga o le mafofunga atu mai, whatu spesi. Nana ngana e ame e li whiafu. Whao popo i eima o le whatu mo le lei mahi, e tau nuku le lei e whiafu. Le alo fia manosi. A sufi o elvis. Ia ia mo le mato le bali. Ia ia mo le loto ti ngā. Na wa sufi e mafo fongo le atu mai oku mai ngana. A tasi mai whaafunganga le atu mai e whaafunga. Si tau nuku ai si tau nuku mai te re tau nuku mo moja. Neta nā pese o tae. Mori ai le miima, le mafo fongo le. Se tamu uma mua to a fu e kai au na lima. O la ko ai le tua si ese o fa na o tu spai. E ai ase me ta o le spam no. Na sa van fa tasi me le tua. Ila na fas no. Le so fu io tara le na whaafunanga whoi lea na te mai o te ua lea te mai o le whaina ama. O lana maai mea te tiro le rangi e le whiara whanwha, maro soi fuanga la mora. E white nai malau samaringa i o langa te tasi. E pese i o whanga mai o le whaina, siri atu o te le. Siri atu o te le. E whaafunanga i mea te le whiwhia nei. Ai no ne foi mo stio le lana e so qua. Ui ma ne o tasso vai mo an fitamo. Silio na dei, o tobe leia. Ile suave lei. Ma le asso o ti ai, le asso fa na mo ya. Ia, ti le no podare vingo le mio suave lei. Ai la suave conta. Ah, si foi le asso fa mo fi. Fa tale dai o vingo o tobe. Tobe lei non hanno fatto pensare mio che spagni parlano. A good name. Your good name is more precious than ointment or costly ointment. Long on the day you see that one tongue
so suave le. O se fan manongi le. Te leo, te matani, le se vai pa no fan manongi la te leo. Fai o le ingoa, ma le mea o ia, a tau fo, i fua manongi, i tau matai manongi. Nā mai manongi o le whaitau, te umatai e le ingoa tai i temi whapea meetina, nā hose manongi, te whanu. Lua temi tai o whanai, sama. Tā whatou mone ingoa na manongi. Ma le ingoa tuai no wina taunta. A le ingoa le nei, kore tau le. Te wifo mo e tu mamau whaabau. O taunta o ki te siri nā, taunta e ni lea te oa tau le. I whatu funganga e tispa ina. Te wifo a mo e tu mamau. Nofo a o tu mamau. E tau tala mai mai asu. Lou mo le lei. Sa e whatu asu ai. Se whanau, se kare si, au se tau tala mai nana. E mai atu asu, sau asu. E mana tua pēro i mo. E asi so tātou e. Ia whakatari rot. Tika mai sau mama rāua nei. Ba nātana whako. I me ngata e ta pena i ore. E siron tā pena i ore. Ia ore maena le i whamtalei me koe nā una. Mōni mau wana le. Nāni mōni mau e mau e lasi kua whanau mani. Siase me e tuku e mōni mau ai e tau le leo i ngata i lona kua whanau mani. E i whatani. Whatani. E o hea whatani se tu waso i mōni mau. Se mōni mau mai. O a fua o na lima. O a fua o ana o soi fua. I tono le aiko i tono le nunu. Tono le karisi. I toi whama natu mai natu. E ui me mōt. Tala ana o tau le lima. Mana tua i pēr. Mai whina ma pāu whatas mai kusmana o iei o le whai koe kōnga. Marimari. Mai leo le, mea ka mai whata whunganga o le. Koe lau, aru i nera iei, whana mō. Oe te aru, i mea o iei te fia. Ese a. Whana mō. E toi sufi ere mafo fō mātai a. Ma lau tine ea o ai ma mao. Leisi le ma e mo tusinga. E lo rapa tusinga i tau ko i tine. Koe mai lena, whatau wa me umara. Whatau skufitu. Na tau o whaina umara, whatau wa. Nā le umara whatau wa. Se lano rangi ngā mao. Pese usa. Nā pōsa. Nana le whautuanga i ana oma. Oe te whai pōsa, ko le asa o me whai. A ie nonu pōsa, mai whai e. O le mea o mare o mō mai atu e pōsa. Le atu e nāra whai tau mortaia. Piu whapea mai le kui amusa. Se ane mea wai whapa ufo mai e. Whai alana mai e. Alu pōsa. Sabani e tonu. Se e lori si ata e sigatu. Nei lore, nei se me e ta uos whakau wa. I le oro langa ora ta naka whakau wa. Whakau mai leo, kusi o le so. Whakatari le tua. Wā nā whakau mai se teni. Mori ma ora, o le so i fua. Raba. Rona whanua rona whari. Rona aima na whana. O anu tana. O le tau i leina. Miani whaamianga. A lea tua e soi fua. Whai ma mori ma. O rona tuma mau o so.
na rosi leo le pese ala utara nei e kalesia. Na rosi leo le pese ala utara nei. Ne tau toi ufesini. Wā le tala o mai. Rana sao wā ne. Wā nei o le toi tūma le ona. O e wha kukua mai. O ina otu. E ona e wha mau. Nei masiata o kou sae na te toi pūmea no nanga o toi tū. Rana sao wā fo i e na o ina e na o so. E tau maa mai ino na maftau. Maua o tau i kōkua māra ra rani. E leo le umana. E le whapea mai e sui a koe mā. E maua o tau i kōkua māra o le ra rani. Piriota. E ato o ma sao nama lewe. E ato o tu ena le whaafunga. Maua o tau i kōkua māra ra rani. Auta. E o tau roto te. O mana māra. Tara nā, mai whaafunga nā tuspa i. O le pese leo tele marosi nā, e o kerisiana. O le pese o le mana maro, pei o na iei le pese o le kāea. Nā tau toi pese o Sauniga, a maea. Ia, o whaasoso mai o le maru. O le sia i tono, o le mau o mua, o alam whanau. Ia ino, o le wōma a mea maru. Dios camino de Jesús. Amén.
Lelei le ali. Taimi uma. God is good all the time. Ya, ia le ali. I taftafane o lau sunga le. Ita i o Sauniga. Ia whapea fo i lea lalata i o lau au sesoani sunga ia li whai whi au. Ia, mātou te pātulo watu. Ilo mātou tutu at fo i nei vaenga o le Sauniga. E whai fo i sina moli mau. Ia, ila mātou mawhitanga. Masi o mātou tina nei. Ia, o au nei. O au. O au ole tu alua. Ole tama matua. Ale tina lea ia tausili. Ia, ole ali ilna ia ilunga le polkalame. Ia, o misi afa. Ia, o malanga atu le li lea. Ia, ai o malanga atu whaatali mailon tina lea la alwatu. Ia, au atu ua ia au. Mala au whanau. To limal ma whanau. Ai ai na ia ma whanau a sa ma o fo le ngā luenga. Ia, ma mātou mawhuta. E to alua, ia un to fitu wai lea. O le ma whanau. O ma whanau a ma whanau. To a se fulu. Ia. O le a whaisina moli mau ilo mātou mawhitanga. Ma le tina nei. Ona o whapea lea. Lau wanga ngai. Whamanu atu ia Iehova. O mea umu fōi o te tonu ia te au. Ia whamanu wina lo na siwa whapa ia. Au a fōi ne ingalo se mea e tasi. O ana mea lofa. O lau whaftai lea. O te vivi ia i lo wanganga i lea li. Ma o whaftai ia i lea li. O na oltina nei. O ia na tupunga mai ai. Ia lea li whai au. Sama mafuta. E iai le ma whanau e toa. Lima le ma whanau. Ia ma whanau a ma whanau. Wa atua le toa se fulu. O la moli mau. O te manatu e fia whai fo i moli mau o la whanau. O se tinalea. O le tinalea. E whaangalunga tā. Ila mātou mawhitanga. Tā lau whai. Sa whai lava o ia mainga ni mātou mawhitanga. O malanga atu fo i le li sa mamafuta. Ia ai pei o ia lava sa mātou o mai. Malau whanau. Ia ma mātou wafe iai. Ia ai oi lea. O lo soi fua le atua. E le tu la fo ina fo i le atua. I mātou nei. O o mātou oti. O lo ua fia ma le anganga whaaftai. E fia vivi i le atua. Ona o le nei tina. I la mātou mawhitanga. Talo whai a tausili. O se tina. E se le whaatu polifi le mo. I te tonu o mātou ainga. Le wāwhenga ai mai mātou whanau. O isi atai mi o ta manatu lava te ita. E sili ata ita. Ia ona te taamilo lava lea. O te le ui atu iai. Ai ei fo se mea o te le fia ai. Ia ona te le alu lava lea eva ai. Ai, sa mai tau wina il maa ua mawhitanga. E le, na te le whaonga ina lava ia uinga whapea. E nofo lava. O se tina e anga malu. O se tina foi. E se le pele ma alofa ilana whanau. O lona alofa ale ilana whanau. E ti ngā lava ona i loa le tina nei. E ia whale tonu nisi fo i taimi. E le songlonga le lei taimi le olanga. Ai ai fo i nisi taimi. Tau whale tonu ai fo. Ia o isi fo i taimi pe o ta manatu ata ita. Ia o ta ita lava ia o sa o lava ma le lei.
Ia ai silafia le atua mea uma. E loto maulalo. E le ai lava masitala le nei tina e nofo nofo. Ai ata ta amilo. Ia o ta whaapea lo ta mawhau talo whare. Whamangalo a ueleli. Ka alo whai a Tausili. Tina, whaafutai te le lava mo le tātou mawhutanga. O te whaafutai i le atua. Ona o se tina sa tupu mai ai. Maola mai ai. Le sa o mafuta i ai. O le li fo isa mafuta. He se fo le loto mawala lo e peia o lontina. Ia, o la moli maulea. Ai le se me li lo sile fanga le tua. Atonu fo e te iloa. Tu te le lava o tō malama. Mai loa, masila fia, winga, o le neitina. Whaafitai te le lava Tausili mo mea uma. O lau tausinga. E re ngata fo i lea. O lo walofa. O apapua inga le lei foi. O tima inga. Ilo mātou a inga. Na tu ua ai mātou e le li i. Lea sa mafuta. Lea walua nei tausanga tanu nānu. Mau te mafuta la malitina nei. E aluatua. Le maute o mai foi. Ia, ona avatu lea. Mātou weba. Ia, o ia mea uma. E le ngalo oe. E le ngalo oe tina. Whaftai lea li mo oe. Ua tupu mai e mātou whanau. Ma ua maai o mātou mata i au manuia. Ona o loa lofa wha maoni. I lea li. I lau au nanga. I le e kalesia. I ai mai se foi. O lau tausinga i ai mātou umalava o lau whanau. I le umalafia mo le mau. Ai, ona o le manu o le tātou taimi. Ia, tina. Ia, manuia tele lau malanga. O a foi ni o mātou leanga mani o mātou se. Ia wha mole, wha mangalo lau whanau. Mātou te alo lofa tele ia te oe. Ia, manuia lau malanga, to wha so i fua. Pa ia rau whia nea whiaf. Ia naua tau noa tina ora inga ia. O le tua man marolo man maro. Ia o le tua fo le sunga ia afa. O afa o le tamatua lea le tina lea. Ia Tausili. Ia la fai sa o tuala mo le mau le tala tina ia. Ia ai se i kau seki akun mea. Ia o lo ingoa, e wha ingoa ia o Tausili pe au sau i nei. Wha maruru atu suafa mar tatou ainga. O au o sao, o au o fata i o sua pe au. I luma le vaire tina ia. Ia ai, e pe tō e enma tō ainga. Ia, o lo ingoa, o tening i o sua. Tyrell pe au alu i o te swafa voi New Zealand whamaod. Ia o mamaftanga ma seo tina o Tausili. Ia e matutua ama ua ma seo tofina o Christi. Ia e pe o ma ua sa tele ele tausinga tina o malaiti. Ia sa e foi maresi tama whawhiti e no ia tan. Ia po Isaiah. Ia o tan po Elia, nona swafa laua po mai moa mai se uso Elia, ia ai pe o mātou ia na ola ifo o whanau matua le tina. Ia e whaingata ia o na whaangalo na tina o na olona lofa ia te mātou. E se le whapito le lofa le tina ne ia i mātou o mātou tuputupu wae. Ia so i fua mai ia ke sila ia manisi o nisi o mātou tausonga sa mātou wola whātasi mai i nei a whenga. Ia sa whapeona tausia i mātou i tina i so se taimi mātou te atu ai. Ia ai oasa voi ia mātou e o le ainga o mātou tina o ngā uta. Ia e mātou tele i le ainga o mātou tina. Ia e lo le leilava e Tausili ua e ile mea ua tupu i ngauta. Ia e vai atu siro matua laua fai mai lai ngā vi tua o rona whale. Ia te iala ia u varvara au atu lo matua. Sau poe, ko lea fuil mea ua tupu i ngauta ua e sola mai e nei. Ia
e se o winga rofa i o lomatua ai le i o te le mantua ina se taimina pa i se sasa le lomatua le ia te mātou ai e tu lomatua e sa wafo e te vai ia le sasa na o na o wantis laiti o tala ma leta ma langi ia e laki ama ko laiki ia whawhetai tina i roa lofa whawhetai roa ngalei leo mātou manui ai mātou whanau e mesena e tau songa mi tonu o tatou ainga ia manuia tele lau malanga tina whawhetai mo mele i uma ma e mese o tala e te whamatala ia te mātou e wina i lo wainga ia e mese lo i tūparangi. Leo whāwau e tō tele o i mātou lo tūsi a mani le te le fia pe a tara noa so o toi e ula toi mai tai leo se lau iau e. Ia e ia le tua mo loso i fua tai tausi maro wha mauni a te mātou leo o mātou manuia. Ia manuia tele le to Sauniga o tina e mese o sungai whawhea ngainga lato wharatua whapea ia le malo le au fia le nei a whiawhi to i whiua mai manuia. O le ola e whawhau fōile nei, i lato i lo oe le tua moni e tō tasi, ma lena e o wina mai o Iesu ke riso lea. A o le i tuina atu le mātou mori mau, au te mua o na o whaatu lau i le taitai o le nei Sauniga. O te whaatu lau le au whainga luenga, mai lato uma o lo ngā lurue le nei aso. Whaatu lau fōi le sungai, whawhea ngainga, i alua pene mo le whaavanoina o le nei lava maru o te whaatu lau fōi pa ia lasi wa mwhai o na mori mawina le soi fua au auna o si o mātou tina ia o le tuina atu le ia o si au whanau lea mātou te o mai Australia mātou te nofo ai ia uma foi sau mori mau ia on tuina atu le ia le tamaitai lea o Elaine Tausili dei ngole i le swafa o le mātou tina ma o ia o lo avea nei o ia ma whaletua o le presidente o le stake a Mekafa Sydney Australia stake ia o lona tofi na o lo iai nei ia whapea foi si o a whinelea ia vei fei Jen Kamtong o la umori mau il tātou mawhutanga le nei o le tina le nei Tausili tele ni vainga tāua e se lo fia iai o se tina e whatuatua i le tua mua o se tina e tausi whengainga e se le tāua e whai mai a ia o le au whainga ruenga a mataltan noa fōi e whai mai a ia o ana whai wheau i ai o le mele e manuia ai mātou i a peona outou sila i le pepa i olo i ai le noa o fata i o ane komi. O le ingoa e silien o fia i ai. O hau o se epikopo
o le ekalesia Iesu Keriso le pa ia o aso e ngatai. Ioane Kome, Tiro, Hunt, Nile, Niulevaea, Maulolo, Whawewela, Maulolo ese, Saena, e oi, e anonu whai atu. Langa o le ngafo si o matina, e o whatasi a le ngafo o Maulolo, ma le ngafo o le matu tina, e tala wha Royal Family, foi le ale, e pe ese tā uai, ia e pe ona si e au na sila fia foi, e le tātou alala whanga. O au e, wa fit sulma lua nei o tau sanga. Ia o te whawhitai tele o tau sanga. Te loa sa whana wina au sei tulau, e si o matu tina, wa lua sifulu an tau sanga. E tau mai e i, o le matu tina, na whai a inga mai au lai titi, e tu sa po le sifulu valu an tau sanga. Pea whai tau iai, i le whaso longa o matou. E se nei tina. O le matou tina, sa matou mafuta mai, i le pitonu le o fualanga. Wao ina na whana waia, ia le matou pitonu le i fualanga. Ia matou na nofo. Ia wa tu pe o sui le whaigu o le matou tina, pe o alu wa fia alu le whaigu lea o le Maulolo. Ia e pe o whak, wa sui lo whai. Ia pe o tātou talanoa, pe o sila fia fo le tele o tātou matu. O lau mori mau. O tamai o Kome ma Maulolo. E le tai fasia, o te ustai a wai. E le tai pai mai lima o to ina ia tia. Au te lo le au vaenga uma ia i lalo ifu. E u whalongo ai sasa la tau e to ina. Al mato tina ala, e sa wate le atia. E fai mai o au e sele ula vale. E sele ula vale yaso utalavou. Sa ule loa o au e sa tangata ula vale yaso lai titi. Ia na sasa le wa. Sasa le wa au ile mato fale utupoto i oi fualanga. Ia o vai atu. Ua matuai o tinga ina. Ai afe mai loa ia fai whautalai. O fai whautalai mai Amerika. Ia fai mai fai whau i tina. Tina whaamalie. Ia ola le pangta. O pua ia fai whau. Ia o te lei loa la avea uma se kopo le kalesia Jesu lau pa io aso ngatai. Foto au li liu ai o i New Zealand. Ia o se tina ngā lofa tele. Tausia i mātou i aso o mātou laiti. Ma o le mātou tina, o tau tino atu. E lata atu lo nā lofa i le li whaola. E lata atu lo nā lofa i le li whaola. A wafoi, a tātou mautinoa. E toa se fulu ma le lua i mātou. O nai misil to tasi le o iai. O se tasi o mātou tua whaafine na maliu au pepe. Ia fai tau la, fa tele sulma lua i le iwa masina, o tau a vea le matutina, ma lingi lona toto, e le o se mea fai ngofie. E fa pia fo i le li faola, o Iesu Keriso. O le ala lea, o te fatu e moni ai, le alofa o le matutina, ia mātou. Mea fo i lea o te talitonu, ua le lei ai mātou mo mātou whanau. O le tamaitai lea, na fai ele tala al matou tina ina wasiasi atu i Australia. E ta tau ona to tele sau whanau pe yoa, e se fulu lua lau whanau. Na whaamanuia iai, o le tamaitai leo a vei fei. E toa hiva lana whanau. Ia, e toa hiva lana whanau. E sel sa o le whaamanuia, ua fai iai. Aua te popole le tele o le whanau. E foai mai le tua le e tausi ai oe mai manuia le ainga to te paula le tangata o lau whanau o le lata lata atu le matutina o le e tau ua fo le tatou nuu o le tama le tamaitai lea le nta alo le toa Samoa o le Gordon, Tiro, Jan Kamtong le na ta alo mai le toa Samoa ai ta ua ia whenga le nuu nei e esel ta ua o le tatou wala la whanga ia
o le la tau pea o le mawhanau e toa fitu. O ma grandchildren e 5 matasi. Langa iai ma whanau a wawae mai. Ma te tausia le lei. 5 matasi. Ai toa walu ma great grandchildren. Ea o le mena e tau mai ai. E matua whamanuia ina lava. Le ainga wa. Wai e whamanuia. Whamanuia mai lava le matutina. I le mawhanau. E outou si stai. I tau matua. A whai atu tau tele whanau. Whai e tau tele. Fua i mai ele tua. Au tau te pole. E a pe o le vaenga na. O loo manuia. O le mawhanau. Fio mai. A o le mea tāua. Na wheiloa i le mawhanau. I na ualu watu. Pau fo leo tangata na watu mai Maulolo Tausili. I New Zealand. Ma mātua o tō lua la vea. Malona tausi. E le whai poi ponga al tamai taile. Lono winga. Ave uma i whamanuianga. Ale matutina. Whapea fo. Ia ole. Olo ua fine lea. Ia whamanuia i le tua le ua vel tofi. Le ia to ono fo ilan whanau. Ia peo tūlanga na. O te mori mawatu o sio matutina. E ese le alofa ia i mātou. E pole a lava le e kālesia mātou te lotu ai. E lango lava ia. Na alu atu le lua afe sfuru marfa. Na alu a mata maila na malanga i Melbourne. Ia alu wifo ai. Ia elo lotu ma mātou. Wa mātou o to tele. Elo lotu le mātou e kālesia. Ia malanga ma i Sydney. Toi malanga i Brisbane. Ia toi malanga lo i New Zealand. Toi foi mai sa mola na malanga. E fia ia asiasi lana whanau. E whai mai lava ia. Ia tau mawhai. Ia wha onga lei. Ma tausi le lei tamaiti. Ia o le mato wainga. Peo no whai atu. E umi ala ufai. Ia alanga le ufa pupu i. Ia ala tatu walu ai. O fata Ioane Kome. Ia manuia tatu Sauniga. Ia se mori mawatu si au whanau. Me suafo Yesu Karisto. Amen. Ia, whai mai la whanau, wa umar mato mori mau. I le suafo Yesu Karisto. Amen. Ele curava sempre. Ora a sua vida, o suo figlio, o tina, o le uso per così. Ma e ora non può fare. A si da via, o a chiamare lei guarda. O le mato tina, e to buona usumo. Allora io ho una uscita, o leo mai, tame to rua, ma le teglie to casi, o tausili o ma io tame to rua, o ma io lo rua, mi sa cara, in uscita, a Sawama, o ma io che rito. A leo ma anche tua le tue figlie, le uso ordinare la così, si leva il tavolo sul quadro. Era un capo fatto in lavoro non mandato io, e le ho lasciato fare un po' la serie, o le ho figlie, ordinare, era così. E io ho pagato, e torno su da mattina, a un fa,
e na kare tua e to e tu mato o mai diu to ri a ve to e va o to tu vale tu tile e mo lo io pito a wa la de qui era a per quai ne tu adesso ka tai o to paia mo to mar con pai o tu va tu mai Peleina e vale paia le scuole di nare con tutto posto tile ya tu devo ta tu mai stai e sua ia taia le tua familiana sama panswan ya fanau al finale è così ya me poi ma tu lo cambio ya allora che ma mai ideato posso intendere il finale ya così che non via la totale qui tanto ma vai e tanto così va che non via la mamma Sauniga le sua sono Pu'A ma le nuovo guarda Pu'A o uno io por prendo mai la para a para lugar de que lo van para que le pure da baptare a veces su ma fa Peleina non va baptare di con il quattro di a le matu ainga o le matu tina o le matu tina lo mtu le ku li pale sa we tonu ya e fa penale la pe ya matu a uli lo la matu lo ngo matu so lo mtu ya o le matu pe fo na mo le mau ya le so o le tina so te fo nei to ina to lo so le fa ngo lo mtu o le loma tua e malia le loma tua sa mafuta ful tama o le mea ua o te ofo o le ai pia ia o le toinga ia fai sau le toinga o le mea tasi fo o le ai pia fo ila tolu me sa o le losi loma tua le mea afai o le matou mafutanga le matou ola fatasi mai le matou ainga le fualanga matu fiola foi nau matu light salo pol te sanga te sivo no lua no mafuta I lava I so tina tausi mai o le tina se ia o mai lava le taimine le matu mafutanga o si tina I silile ia le otela tu te fasawa I foi na sauloia sunga le kopu o le tangata le na sai le lomo tua male niwa e sasa o le ula vale la tu tama le na la sai le lomo tua
Ia, au, nang te wa umila matu whaatasi mai a male matu tina le taimina. Fitu lima, o walu lo i New Zealand. O whatu lo le matu a inga tatu tile to e fitau ia, o la walu New Zealand, su e so lu mana. Pusa, o lua tundanga ko a mako e whikau ia malu ki ngā le whiku iwa. Ngā luakul malanga i ngei e pose su e ngā kupe al komiki. Ia e watu lo malon tua ngane su ea. Taimina o ma losi ala u, ta whao. E latu lale, watu malon tua ngai lo isa, fata isa. E vili atu le lo matua, ia isa, se tawe su el tambali. Ia, o na latu lola ia lo matua. Ia nā taimi o ta whao vali latu. E kumeo le kasing pia i, ia le keke maoli le spiku. Ia, whapenale o langan tau o ye. Ia, latu lole tina, whai mele tina ia. O te tau o na e fo i Wellington. Alu Wellington e laua mo le to lo le lilo fata. Alu lo pete o bufiti e so lati mo so to lo. Ia le la i lo to lo le. Na lo latu a ai mau ai lo mal ki le fasko. O le mea na o te loe lo tina e ese le lo to alofa. So se mea e tau fai e fona le fautua i lan whanau. O nā lawan toi te tai mai eila uolanga. Tamu whai po lale mo mau e eile i mātou. E tamu whai ai ia fautua. Vili atu, asi atu mātou. Ia o telefo taimi e mana o mia me whai ale ainga. O le lomatua lava e vili atu. Ia whapena le o langa lomatua. O le whai whanau la to le alofa. E le si mea o le au le leila to le lomatua e aso talavou. Lon taimi na masalapo le ono. Ta siva ono lima, ono lua, ono lima. Whapena e so upea le matutina e. So umatamata leo tala, le au li lei. Ia, malamata i leo ai fu. Mulka mai lo ke sila. E au li lei la ko kengi e pe. Whapenga umal mau ki ngā, kingo la ikiki la ko i lasu. Ia, o le mea lau te, le nā te mil matutina, e se lo. O te afo. Ai pawanga si mea o le whasawa, se o mai whela la wanga i e kala. O mākaula i e mākukua, penga whai umal sasa lomo. A rau la iki la ia. Pa mai asasa ke lomo, koe fiu fe. Ia, o se moli mauna ngara o vela fol fala. Ke i loa e walu fia lo matutina. O le tala le matutina e matou, soli. Aua ia tau fea alo fani. Me fo ngā tau te vaai mai a matou. Pe ese atu ingoa i o tulunga i. Ese le matou fea alo fani. Matou te whalongolongo e whalongolongo mai fwoi vana ia matou i matua. Ai masili na matou whalongo i sunga i ali whai au. Sunga ali o afa fo whai langi le fo launga. Ia mese fo i whai aonga i alo pena. Matou te fo mai. Matou te whaaloalo te li o matou o uso ua latou oe whailinga luenga le li. Ia o le malu mauna. Whamlia tele le tamao langi. Le tātou maafutanga, pa ia maulunga la insanga au fuleai, Fatima Maulolo, wanganga tula fale mal mamalu ia tio istu sa mau, ia maisele mamalu o Samoa, ua poto, ia i whamnianga le tamao langi, maisi o tātou te tai sa sawatu, ia utupupuino la tu fufonga, ia wal upu mal folofola le li. Ma tala le ni tula, soafo Yesu Keriso, amen. Ke bolo, se tau fiso. Oi, ia. Ma whaftai te mau, tuina mai sewa no e te au whai saumon mau. Ia e whailo atura ungoa. Ia, o nā o mata o atu e tamālo ingoa. Ia o le whine o tawa wea mai whasta uta. Leisi wao mai oi wailoi palau. Ia o toa whale ma whanau. Ia... le pa au mai ma whanau ono ni si o fuanga mto soa nia ngā luenga. So si fun mal tasi ia ma grandkids. A o mori mau ia le sunga ia whata ioane. I whamanu ia ngā tina ia mauna alu. Mana tua le taimina whamai pari tina ia maua. Ia o lua whanau ma lua ulu luola. Aina wai sila fia tina wana toa whalma whanau. Pai mai lo le tala tina i le longa le li le. O ngai pawanga lo whanga.
Ia, o whea tumalie oe mama, ua pāu lawa whamonianga o mai lea tua. O Tausili, ta o miti lawa ia Tausili po te mea o le valu. Mai le valu iwa sa malanga tuai, pa mautu i siona alo leo ke sila. Se mana tua la son, na o walu ai mama wheloha ima, se o mother-in-law. Mai mai le tala Tausili a langi. A o le lea na sui a langi. Pa mai Tausili langi. Ia e alu e whaatau mai se ie. E sui e se pea. A le tōrua Peleina. O Tausili na o whanau mai tulo. Ni whanau e se la tama mai. Popoto. O whapena foi la i whanau o ana whanau. A tama mai popoto. Tulo. Tausili. Te le se awa o ngau o maua mai a Tausili. O se tina e se le loto maua lalo. O se tina e alofa. Al pauale le saunoanga e fai so mai lomtu e te au fai mai fualoli. Talo fai se au tama. Ua kula longa ulu lo fuki. Au fai aku. Ua paula wa e fina ngalo mali. Ua paula wa wako ulu le ulo se au kama. Ua makua foi. Ia Tausili. Whawhetai mo au whamonianga. Whawhetai mo au whamonianga. E whamoni nei maa ua mani maa whanau. O tae au, o le maa aso muri lava il matina. Wa maa tau te awa iaso mai i vai aso uma lava ia mama. Ia o le la walu mama. A o le lopo e lava henga ia. Po le whewhea, o le alafo mai ia le maa aso. Ia Tausili, whawhetai mo au whamonianga. Whamangalo i maa ua mani maa whanau se maa Tausili lava. O te alo whatele ia te oe manuia lau malanga i le swafa Jesu Keriso. Amen. Ia, vene tulai, momoana u whaatulo atu, lau sunga ta i o Sauniga. Mai se foi, lau paia lau whainga luenga. Ia, o te whaatalofa atu fo i man whaaloalo tele, i paia man malu, o tātou au fia poto le neia fiaf. Ia, ona o se toi Sauniga Faaleaiga po ni mātou moni mau. Al whanau o tina leo i a Tausili. Salo e leile motu pāu si le fia. I le tatou poklame nai ai. O ule e lona wha. O le whai o le ngoa atoa o parutiso a wā. Masi o wafine le ngoa ia peni a wā. O mātou te malanga mai Melbourne, Australia. Ia ai tonu e leiale wha maua pia se tau silafanga pa tau malamaanga e tusa o le ese o mātou whai peona saunole kopo ma le uso fo ia whata Peleina le mafuanga a laina ese o mātou whai. O le whai ua o paratiso a wā o le mafuanga o na wau sa vai tamaina e na fionga ia seu manu aita a wā Martina ia Victoria i Salimoa. Ia ai o tausanga po se mea ua sufito o tausanga na vai tamaina ia. Leu mauai lo fai ula le awa. A o ula ba. Ia peon to sisila. O ula lona fa. Ole whanaunga a Tausili. Peon to sila le poklame. O tinalea e lua na usunga. Ile matutama ia kome deer hunt. Ia so o ilo male
le usunga le ia Maulolo kima whawela. Ia tusa o nā tau te sisira pokrame, ia paua o le o sfutasi nai ai, ia wau e lona whāra ole matu whanau. Ai nā whasantonu o se mōli mau, tusa o le mamafutanga malo tina. Wau, ngā mata mailo o langa i oi whewhoi, lalo waia. Sa wa mata mai nai le, sa awe au e lo tama o kome wha anofo i nai lalo waia i le whaiwhi au hoi. Ingo ia neru no ia li. Ia, Sawa ila ia o toi fo i mai. Salopo le wafitu o tau sanga o toi fo i mai. O toi aonga i le turanga lua whenga. Salo le lala mai nisi o tau sa tatua aonga i turanga lua whenga. Alua ila ia mātou aonga i turanga lua sa mātou mafuta inga utai mauli lama. O le mafutanga mo le tinani, ese le tāua ilo, ese le tele o whautuanga tāua nei tina lo whangwhangu mai pēla o mawhawhau. O te mantua lava le mātou mafutanga manisio, o uso mato whawhini pole, ia, sa ile mātou mafutanga, au mātou i lalo i Wellington. Sa malanga toilo matua e ile mena na sa ini ngasi atuai. Ia failole o matu tal noanga lesi afiafi o falo. Al to finele ya ke silam masaena au matu inai por rua. Alu tan no lo matua. Salo e la tualum tu faisi me fule le peu tau le fel fani matu. Ia ole tala la lo matua na fai au te long fatu sa te. Famelo lo matua. Wa ai ole me ole afi le ataf. Pe ambel le afi pumalala ataf. Ai fiti fa fol malala. E pe ele tua pe ai ele to ola na malala. Ole me tauna i tauna tu fatas ni raf. Ole winga tala lo matua e tauna tu fatas ma tu fatas ma tu nganga. Ana ma tu mo ole fani. Ole fautuanga le ni tina ia eu tu fani. Ia mau o tu le nofo fani. Salo me foi la le to tanta i mai leas. Le ma tu fani lava uino. Vava mau meu mato no pia nei ia tino mau. Ai lem fai lava. Lo tu mau pe mato fani. O lesi a umoli mau tinalia. Tausili. Aso ia au tele le koko a inga utal mato fanua le mau lama mastau. Ia ole masani la lo matua. E masani na lui pia. Time foi nao fa tau mo koko mango foi le fa tau lu ma falo loi te pia. Ia o te matawina la. Ia esere alu lo matua e lu koko. Asau mas wa alu pe se afa tanga lunga foi le el koko mango e fa. Mau mai se tupe lo matua e te pe sau pe luas fulu mon tukta lasan san tupe mau nas. Afa sol tupe lo matua. E mua lava le lofal fai au. Lona dua lan taulanga. E tu saya tausili pe fai se matu me ai pele. E mua mea na lua. O le lofal fai au mal taulanga. Mea na sau mai tau ele i le lomatua le tinare ho. Ai si mai foi a te au se tupe.
pau ane tupe mana ilo matua o ana me whaloto. Ele tangi mea tina ne e tau ni me whaise me aipura. E ala ana tangi me tau me whailan tau langa malona rofa i whaiwheau. A tono le me whalina. Pia na sau noli epikopu. Ala tangata e lata te le ia histu. Esere maa rosi le whatu tua. E pia na whaiatu. Ele kea tau siri pe whaise me aipe le ai an tupe maua. Pa pau wale ona. O le alofa le whaiwheau. Ia ma tau langa. O ia se tina ese voi loto alofa. A o lesi me anga ma ni lo mutua le ese le mimita. O le tangata ona tua mimita. Peu aso ia msalo e inisia ma o rato mantua au au matatua ongole tulanga lua. Fia tele e mimita tele pe a whaimi o me fui o lau ngā tongi. Wa saua o Sicilia. Nei vaile siva vasolo ato i tono e pe a ona whaio sami ngā Sicilia a tulanga lua. Mena e whangarunga tā ia tau ia le nei tina o se tina e sele. Ia ai mantua so se ainga po se whanaunga. E tawana ili me fo ilele o le mga moe uliuli po le Black Ship. O le la whamtalatu ia. O usau le tausanga lua afes full lua. Piki mai au ele whaiwhi au ia awha me malawa alele. Mama mai loma awhe tu ngā tei i marae mateo e as. Ai alanga mga uksawadi a kualai ka okolo makuan moanga. Ala kulo a whai e. Sidi, e ke lora ngai kanka. Ai whamei se kara loma ko. Oi kalo whai si maa moenga le ilo. Mai. O kala al whai kala o e loma ko. Mai kalo whai si sa amukama. Si maa moenga le ilo. Ia ole na. Oai. O au to tolu o tama. O tama leo no uola mai lala. Ia o kome. A o lo tama whai. Ia o seu manu aita. O ai fui ne lo tama non tolu. Ia o maulolo whawewera. Tolu o tama. Ia o whai umailangi o launga. Ia e lua tina o tausili. Ia masio tina leo soifua mai pe ia Victoria au ai sale moa. Ia le mea le msalu la ni umite le simoli mau pau wha ngata mai i simoli mau. Ai o te whātua se atu ia te oe tina. Ela atongu e ngalo malanga. Rau le te uruili ia le la papai. Le la papai ala le toe maa moe uruili. Ia manuia lawa lau malanga. Rofangia le atua. Whārao lau maua so no whanga. E maa loe whāwau. Ma tonu tātou toi tue whelua e se aso. So i fua me e manuia whāwhtai tele mo ua wanoa. Manuia le tātou whiwhi. Yeah, God is good all the time. Yeah, o te whamalia tu tato apa i e Peleina. Yeah, o awe wha aperta ni sia muli mau. Na get wa sasi se leo. I'm a little bit shocked, but I'm really, really grateful for the opportunity to say a few words. Mama, she raised many children, and many of them
dedicated their lives, especially her sons, dedicated their lives to service. She raised some that were reverends, pastors, and bishops. And this is a testament of her faith and her dedication to the work and to the ministry. Her life was always dedicated, as my uncle said, her life, and her life was always about ministry and service. I remember one time the Lomakua came and stayed in Australia. She did like an Australia tour. And she spent 1 month in Brisbane, a month in Sydney, and a month in Melbourne, thereabouts, give or take. You know, she always drank cooled down boiled water. And I think that was the secret of her youth. And I think that's why she lived a long and healthy life. So that's something that my mum now does, and my children. I'm not the same as Elaine or Faye. Faye has 9, I have 7. And so we were very blessed. Mama blessed us so much with the gift of children. So I just want to quickly mention, we came to Samoa last year in October. I came with my children, my husband, and then we came in January because I lost my other grandmother. And I came with a really heavy heart to Samoa. I came with a heavy heart. I was anxious because I hadn't seen her in so long. I bought a fish and it was 120. Also, if I may lay nuggets. And I was like, oh my goodness. So I went back and bought other things for her. And when I came to Samoa, I was really, really worried. But I'm so grateful that when we came, she welcomed us with open arms, and her cheeky smile and her eyes always had a twinkle. I don't know why I'm crying. But I just know that my mum loved her mother very much. And she was always a good example to us, my mum, of showing love and kindness and forgiveness. And for that, I'm so grateful to this Lomakua and to everyone that goes see the Lomakua right up until her last day. Malo tausi matua. My siblings really wanted to be here, and they send their love. We've just celebrated Easter, and the message of Easter is resurrection. And I just wanted to quickly remind our family, but there is a resurrection, therefore the grave hath no victory, and the sting of death is swallowed up in Christ. Right now there is a sting of death, and that is the sting of losing a loved one. But through Christ, we will all be able to be resurrected and meet again. I know this to be true. Te alofa tele Yahweh, Tausili Maulolo malanga whaftaimo me uma whaftaimo whataitinga lele Maulolo malanga. Ia o te whasisi la atu o lo suesi au te amela mea o lo iai te tonu se tu la I mei e sawe I le matau whapatunga nei ale ai ia no foi pia o ina awena e to sa ia e mua na o Fatilo batu I le paia ma le mamalu. O te soli tuina ai le mamalu ma le paia. Ua poto I le neia fiafi. Tu lou la tala. I le mamalu o le awafia. Ai le ngata fo I le o le mamalu o le awhainga luenga ma o la te whatua. Ai o le a whaasina tonu, po le a whan tonu le bilia maina.
Ia leo wasau ia, leo wasau sia manea. Ai ole a whaasanga tono sa whaamtalanga. E winga i sa mol mau. E sio tina. Ia. Ola ungo ke sila. Kome, tiro, hunt, nal, maulolo whaavela. Awa sa o ai foi ile apale sa whawhanga ai mātou malai. Le apa pe e mai misiluki. Awa o inasa whai i mai eile o langa. A lewa suia nei lo whai. O lewa o whai nei ina o whai pui pātu sia manu mea. O sa ena wa asili fiso. Mai le nuu leo tuanai. O le amatanga lo o langa. Lea sa tautalangia e tuangane o mawai atu. O le pito nuu leo o fualanga le tau festongi lewa tangata ia iai mani no fuai. O ina sa fofora mai iai le o langa. O le numera 5 o le whanau e to sfuma tasi. O le ulu matua fo i o teine. O teine al whanau alo matua tina. Sa o wola e 5 o tina matua o whaafili. I le pito nuu leo o whenga. Ma sa o ina ua matua silo matua wale mawhai o nei atoe vaia. Sa whapea mailan tala ia tia sau. Alu e fo i lo tina. Ia masio tamaa maulolo malai. O ia le ama whai o nei vaia oe. O le tama whai o na oto vaia oe. O matua. O le nasa o whaatasi atuai. Mauso matuangane. Sa matua wola e ai. Ma tua whaafine o tamaya maulolo. Ia vaito e lau masian whanau. Ia whapea fo ia tina ia po wha. Tua fine ia po wha. Po le anti ia po wha. Ia malana whanau. O ina sa matou wola ai. I le tau whae inwa lo o langa. Ma o i sa o vai tino e lava. I le ne isi o matou tina. O ia o se tina ngā lue ma losi mo lo matou a inga. O na 5 ngā lelei. Sa ia tau sia ai matou o le whanau. O ana upu ma o onga. Sa matou malu ai taimi o whaingita. O se tina whatuatua. E le whae longa tangata. O lona ma losi atua. Sa tu ina atu e tausi ai matou o whanau. O se tina tausi whaife au. Ua maliu o ia. Ua atolo na fia ia na lupe whaalele. Le tuangane matua po lana. O ana tau langa ia ili ali. O le tuangane matua o whai langi le lana fo launa. Ai maise le tuangane lai titi. Po wa avea nei o ia. Ma fo mai whai a onga. Ile nei taimi. O te whawhetai le atua ona o se tina. Le lei sa ia whana wina au. Sa ia tu ina mai a onga mo lo uola whaaleanganga. Sa manuia lo o langa. I le taimi nei maaso umalawa o le a o uola ai. Ona o te mana tua pea o onga se o tina. O te alofa tele ia se oe se o tina. O te whape atu ia se oe. Whamangalo mai a. E hawhai o Jesus se losa ua. E manuia le malanga se o tina keri. Ia, alofa atu le nā tuo le beli. Pea e whailo ai atu le tamā. Nai au to olua e to olua o kome. Ia ma maulolo. Ai maise se tuanga ni pele ua whai langi le lana fo langa. E whaava vau a inga. O ia o se tina. E sili o na mata fia. O ia o se tina. Ata mai. O le mea le nā ua ata mamai aine nei whanau. O na o ia o se tina sili o na ata mai. Tele ana tā leni.
A mea o whamanu e nai o ia li atua. Ia manuia la whainga malanga se o tina. O se alofa ina ia uso mana ia tuangani la haiti. O te manao lava ina ia wha wau pia la mato mastang. O te alofa tele ma o whai aile nei mole mau. I le swafa Yesu Kiristo. Amen. Ele umisa o whamatalanga. Whaatulou lava i o tātou taitai a mese lo tau whio mai. Tasi ase mea toi whea whaopopo i le tina o le... She's a very well-educated woman. I tūlanga tau i le vāma tangata, i le tūlanga tau i lona filosofia o le whaawhialofaniina o le ainga, a mai se tangata o lona ainga. O io se tangata loto maulalo mai mana o le file mu. Se tasi o mea u te iloa i le tina, pe ona whai atu i tina o le ainga. O se tangata e ata mai, no whai atu i le tina, you're lucky. O tau whanau mai, maalo mai, o tau se tinga e tālenia, e ata mai, mai whinau. O le ala fo i leo lo tau ata mai, ona, o se vaenga mai tau tina. No tau tupu mai a teia, o se tūlanga e whamni nai o tau. Ia manuia lau malanga maulolo tausili, whaatai atu i nai tua whaawhina iti e pe o se lauma i lato uma, o e na tere le taimi. Na lato mafuta ai, leta, langi, matala, ma le fōmai. I taimi nau tau whaaruina tau tina. Ma tau e tau mamau, i se taimi fwoi o la fōmai se se fulu tā la. A o lau tau ngā ruenga, ma lau tau alofa le tina. Sa le iai ia te outou, le tūlanga fo i lea, e sa ia te outou le alofa, ma outou tausi le ia te ia o lau toe whaapopo atu lea, ia manuia lawa tātou Sauniga, le soa fo Yesu. Amen. Amen. Whātālau whātu le pa ia wane mamalu. Wau fia i le nei malu malu. Le sua lau sunga le taitai. Ai mai se lau au waa. Tainane le whawhengainga taulangi e pa ia o ainga sa ngau Faaleaiga. Sua la to lua ia whata maulolo. Le vāngana i tula whale man mamalu ia tu sa mau. Ia, se umala umole mau. Lo wala watu le si au pele malana whanau. E o mai iluma te utau whala ve lave langa ke rinko offside ia kia. O au. Tanga il pol kalame, numera fitu se lau futi. Ona o langona i leo le whanoa noa. I le pu'u olo uingoa ma lo whai. Ai ui lea. 7 for lucky. Ole, a ole, a sale, o ngā sami lea. Ma lo manatu, e le tau moli mawina, le soifu o le tina. Totono le kalesia o le nuu, ai mai se le ainga. Ai se i whaisau tala. Le lisi umalea lau whanau lea. E iaia, vaenga umalele loa sui ngoa ai, o misi afa, o misi tikeri ngai longa lua, o misi Peleina lo na tolu, misi paratiso le wha. Mai ngoa au le leina o mai lalo. Ai filo ai mal selau. Pawale o le ngoa atang o selau tala mantua. Fea lua i solo selau. Whaftai tina lo wha ngoa via selau. Wa misi paseni. Sa tauntu iai paseni. Selau paseni 100%. Ia. O le au lea. Au ta alo lea mātou, e iei manager, e iei le coach, e iei lau wha leo leo lau reserve, la ngau ka alo mangkangi, o le huka,
Reverend Misiafa. A whakulangar fo weki. Kuka, loka, oi props, loka, saulon ngumela. Ongo, saul fiku. Lus o leo na foi ngole bia. Flanga singa. Ayoko. Yai man ngumela valu. Yai ma backline. La yai le first 5-8 le lo kingelo leka. I half back. Lo ko hangele wa tak tang ye oi imalua. Alwa kwala yer ka mai kingele lo kala. O ia le si wingi. Ayai la Malaysia wanga le center male. Ayai mar full peki. Ola coach. O makinga. O ia le fautua. O ia sa fa ile ina matou so se coach se au. You must have a game plan. Kau ngai lo game plan le lo matua la leanga. Fa ile lea kapue fa fanga le au ka alo ia malolosi. Unga iskalam. Kai mi umala ele sala le au ya kia. Ai ole bea le ngo kau kala. Kalo fai se makinga ole fautua. O ia ole matou faia onga mua. Sila o tou. Ua matou manuia ma malolosi ma maua matou whanau. Maua na tau langa soifua. O ia se tinale le. Ai kalo fai silo makua le walu. Awa isi kaimi. O ke pe vave ala woso vangale wai kaunga nga vave le alu le flanka vangale wai eu mai loe le huka. Ya sawa nga ikuala wanga ya ai oso loa o mare polo. O le vave la o kalapa o mai ile afo ile afa. E kakawanga o le polo ile full ile afo ile score. A misi umala backline. Full back. Ke sila. Faftai se utuangane fai au. O oe le sai afa. Ia kau leanga foi a kau oso foi ale, le fiku le skai maripola e kapa mai. Ia waskoa. Ke sila, fafkai kele le kama seo uso, kama ngasapai lima seo matutina. Ia e kau ka alo leanga foi peka ia au kafa ele ngau le kapa mai, ole ia sila. Kai sila lau kau singa ele mfai e isi tamaitina fai mel na ole tausi. O famanu yanga na. Walai se mako manager. Le vang mali maulolo. Le wale ai se huka. Wa kau ngau skalam. Ia kuku wangelo. Wala ki ala le afale ko ku mai. Le ala sa o le wali. Ko pain le ka ko foweki. Ya wa mali ka tinga. Ai nga wa ula mama le la ngo foku il malai. Lok fala ngo ku fa mai o ko po ila la foi le ku pela fo awal mamau malua. O ia fenga le ke yai. Ia kau manga kua le mea kawang kau manga kua mai au kai ni umo le la ngo foku i ale ai ke ia le kuku mo faftai le kai mingi e uma mai a whakapere ngako le pele lo makua ma John Mavela faftai tina o le meo ke manga kua ai oi ki ngā lava ngā musu whakapere ngako e avela ngā whangau a e manga o a whai mai lau kala na o oe a le hola lau whangau ingi e o le whangau a afa ku aia afa o le alu ngā luenga a o oi le ake ngofo i o kafa ave lau whangau e vai kama i leka ia lau manguia se au whangau le wa mai wa manguia wa maua la ko ngā luenga ka luai o tina sa e sapai fai lele ia ma wao se ki ngā ya wao ma kou le kuspa ia mua kusilo kai ngoale i o le whale a onga o le avanua wha auro nei o te whaaftai te le atuai le sunga le taitai o le Sauniga lau sunga pena ia Europa ma le wharatua tau singa o le tatou tina ia na o le atua i ailon sosia ma na whaamanianga ia manuia le lua ngā luenga o ngā lue ai whaaftai na i o uso na i o tuangane ma o lātou taito o lua e mai se fo i mātou uma manai whanau le tau wanga le leili tina e le pa uvale lo tau wafu ma lo tau wanga le leili sila fia le tua mea uma le awa tau manuia i whamanianga le tina o teiloa na ulu mai lo o tangi o whapea
O le a uma ulo I mata I lo utangi. Talu ai o tele I mau atu le lo matua. Awa uma ona fai ana mavaenga le sunga I le li. Fai a unga fuma. Ia, awa tatu te pole walu tatu tinama. Mapu atu I le nuoe. Ngalo haiti ngā. Ia fa ma ngalo foi tina uma tolua. Wa tele a o onga tatene no foma E fai mai. Pa wale o lautala o le ala au tu mau la velo ma faufa. Fa longo mai loa. Wa te tele lo leo pe o te ita pe. Pa wale o lautala ma lautu alalu. Ana e so o ia te aulo loto maulalo. E te mauan file mu te miu. Le lautau ma fai ai wa o le fowo matua. O le tau nau to ita na le o so lo toto mawalunga. Ia fata pele nato. Masi au whanau o mailoa. Fai sina tala pu'ua. Wa te manatua e te tauna i sina mātou tala whawhitai I le tātou no nofo ai. Ia, whawhitai a inga o le mātou tina, o le mātou tamā, o nai woma mai e māsani. Ia e tau si atua le mātou tamā, o le tina, telefo I ana whamurianga o nai se eleni e maua. Ia pe a whailoa I manisi o na ainga. Ia, le whanau, a whai ele ai se whanau o I. Ia, o I o nema. Ia tono la o tamaiti wa tono e whaiwhi awa le ainga. A whera tama, walu tama I tua lona tofi whai. Ia, whatapele na te o te pole, le la tā nofo nao tā ua. Alofa mai le ali ia tā ue tā maua le malo se tau tua ele tātou ainga whawhitai tele lava nei whapote putonga. I lo wawa malo whalo alo manuia le taitai o Sauniga ono Yesu. Amene. Ia o te tūrai ai nei tūrai re anga roto maularo. E saunia I fwysina upu I titi e whaari ai ro fia I mamafutanga masi o tina. Ai o te rei aruroa. E mō mōna o whaaturou I le talanga a tōro I le tūrea. Le sala sa ngana o na vele malape o te rolo fa atasi lo to ruai I ia ai ele tele sa umon mau o te ro wa vela le fala ai o te fa pe atu o la umori mau o winga fa ario si o tina le pe ona fa aria I te tonu o re karesia, te tonu si o mātou ainga, ai mai si o ra mātou mafutanga, o I mātou o uso matua ngane, ai mai si a mātou whanau, o na o whapea atu rea, tina, whawhitai tere lava. O au a onga, o manu I ai. O au a onga, o mawhai ai ona o tū lava a uia, e ati na e ina ro a inga, ai mai si o si au whanau. E pe ona o tau sila mai, I o si au whanau rea e, te tū atu I. O te mai tai reo ke sila, I eise taimi o muri mai o Sauniga. O na tu ina atu reo sana muri mau. O ia rea sa ngafa, ma tau si a ina o na mātou tina. O te whawhitai lava, ma o mā whanawhana. O nau resa o to e maua mai lava, na I tū rā, ai rei mariuro o tina. Ina ua meri atu ta mai tai reo reta ang whape atu. Ua mai reo matua, sa ia whape atu, mātou te o mai o ia o mai. Sa mātou o e matamata ka alonga re ri reo o Junior.
ka matala e mau te fo'i le fale ua uma ona pei lau pasese lau whanau ma o saua I lava I le aso na so fa mai le tala lau whanau ia te au pele ai lava se tupe e te alu ma oe ai ia e iai o I lo tina o te whaafitai ai le li tau nuu lau waa ma tau o mai le fale la afa le lua ai meli atu te mai tai leo ke sila ia tausili e vatu sao haa uru whanma o te alatu o iesi o tua ngane whaifi au nei umi le taimi ai o te whape atu ina I tu la lava ia se ia pā ia lana toi manava sa tele lava ni mea sa o mai tau wina mai ai tina whaftai ro lofa mo I mātou o lau upu ai a te I mātou ia mātou whiarwhani o te lofa tele mo oi a whai fo ia eisi se o a umalau whanau ai mai se lau to rua sisila fongo rea li ia whamangalo a umalau whanau ai o te lofa tele mo oe whamangalo se upu ua sala whaftai tele lava ia te I lātou sa hanga le lei o e sa asuina se ipu vai se mea ai mo lo mātou tina whaftai tele roto wanga le lei o te whai ai nei upu swafo Yesu Kiriso. Amene. Le sofa malo Yesu Kiriso te atu au mau whawhelo e toi pai o talanga lele sunga tai tai o Sauniga na sunga whawhengainga Europa ia tai nane pai maulunga lo wa o lo tapua I mai fo ia tala leo le malu le sunga te ma whawhengainga ia por te ma whaleanganga o lo mātou tina lau sunga nepo mal faltua ia mai sel pa ia sa o tapo inga man no fo fa fe ngai ngai fata fai taulanga fia mai so tato e kalesia mai no poto fa tu lo to pa ia ma lo to man ia pe ono to tanga ia nei le pepo to Sauniga lo matua ia ua tau mai fa lo aloa fionga ya sa ena ma fionga ya tole foa o la taivao sunga ngā matua ya fata mafata vai tim o I mātou o tua whawhine mana ia mātou whanau so ufata uwa e whaleo ina ise mo le mātou tina I le aso atai au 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 tūlai ina ia whamanino au whala I le whasolonga o tātou mo le mau ona ua vela furi whala a mai a maenga lei lalo I foa o Iulieta ma tala ia ma le whanau la iti a lea lo matua o Kesila ma maulolo peika ia ona watu lolo lea vanoa I pai o ainga na lua lau sunga I le sao lau sunga o le whale seu ia o le tama o tātou a inga e wha me melo i eilu mātou tina ia I sau noanga mo le maulo mātou tina ia mai a leo na so le malai sa vai timu le malai I tātou a inga le malai ia fina ngano mari lie a maua lava sto to se tasi wa lava lea wha mole
ia ma le aiga I fale ula lau fetalaiga po lau afioga niu le vaia ia ona tu atu leo ni avano se lua mo o mai masan ia au mea mamae fo'i ia ona whaamae ai leo tātou a fiafi Faaleaiga ma lo whaaloa lava whaftai manuia to engal ne fiafi. E mo muan whātalo whātu. Sungal tae malo nā wā. A pēr fōi le pa ia lasi. Tata o fia le nei. A fia Faaleaiga Ole tina. Ia molo tau sila fia. Le numera sfulitasi o whānau. O Iulieta. Polata e Mila. Stevie Mausili. Ia o sia whānau lea. Ma tau te tuati lumai I. Wa le pe te tale li le sampini le li le fata Yohane to tele le fana il so ale ma wa to tolu le ma fana tini ai to ono ma grandchildren to a lima fana fai sa li liu fatu la fono atu fana o se uso le se lau to tolu tama e fa pe fo le na li liu atu fana ia se aingo se to lua. E whasa ngā e o mata I maunga. E o mai ai lo fisosoani. O lo fisosoani e mai lea li lea. E mua muana awe lau whaftai lea tua. O na le soifua o le tina. Wa avea ia mo mātou tina. E tele mea alofa lea tua I lo mātou tina. Mana wha amanianga I lo mātou tina. Lea wa mātou sapi ai nei. E mawhaina o whape atu. O lo tina. O lana tō whāma lana whautautanga lo loto. Sa tapa iai le mawhtanga tina. Tono le kālesia le nei. O lana whautanga fo I le loto. Sa tapa I sona finangalo. E whale tua matausi. A au. Ona taita ia whale tua matausi o lea fio anga nei. Sa ia whautua. Sa ia tāpena ina lo mātou I tū. I lei tū. I tonu. O le whatu a inga. E langa tonu e le ai lava sese o mātou. Wa o ana o a onga le lei. Lewa mātou sapi ai nei. Ona winga. Ia lewa umana whaamatala atu e nisi e le to e tā ua. Ona winga tau sa afia. O lote maulalo. Le lai so ai ma o man mai tai lo ke sila. Ona wina tau sa afia e le ise lau o tala ma le si vaenga lea. E wha maoni. Au lai titi lava. O te wha longo lava sa taita ia le whatua matausi. E ili lana pū fo ili ali tai o pōa. Wa na whailo ni ngā luenga alo le whale a onga I o le whanua tanu. Ele ise vao I le whale a onga. Wa e whaninga luenga e te tau ina e le a onga ia ua mama fo ia le lotoa le a onga whapena fo le whanua tanu. Ai a alu fo e sa vali. E sa vali le nuu. Po ai lava komiti o ana woia po langi, po niu, ia silo matuo salapu. Ia e sa vali e longo ia se ngā luenga. Ona winga ia ma le wha maoni ona tofi. Lea wa manuia ai. Sa tausi foi, tausi matua. Sa tausi lona tinao whaafili. Au te tari tonu foi. O lana tausinga ma le wha maoni matua maulolo. Ia maulolo ma le vai. Lea wa matua manuia ai. Tele ta leini o le matua tina. Sui sui. Le sa so al mai tai le o tala malangi. Poto foi kuka. Sa awa o mai lava matua matua laiti. Ele kuka. Tele foi whanau. Al matua wa inga al malai. Sa whawhai lele lo matua tina. Wa sa ia tausia uma whanau atu whawhine mauso lo matua tama. Sa matua no nofo whaatasi uma. Ai sa tausia lo matua tina. Tasi le ulo. Tumu le
le sua e leni. Ai a whaasoa lo mātou tinao. Sa tausi I whanau ale a ingo lo tamā. Le foi le lewa mātou wa ai le nei aso. Ia leo mai o le a ingo se o mātou tina a tamā. I whaapea foi so na inga. Wa fa mai lava lo mātou tina. O lo na inga. E ita e wa mātou wa fa mai ana tala ia. E whai a mātou tala. Alu ia ai fa mai ita tua nā lo mātou a inga. E pele lo mātou tina lo mātou a inga. O ia se tau la sea. Tau la sea. E tele ana tale ni pe ona whai atuai. Ia tina. Ia sawia ia manuia lau malanga. E pe ona o le maua mai. Wa te vili mai las faraile. Ina ua maua le teksa tala. O mai le lo matua. O lana tala ia mātou. Aua, se ilonga te whai atu tau te o mai wo mai. Ona tau o mai lea. O te vili mai las faraile. O tala noa mai vili mai a ke sila tu ia le telefoni. Pea te la noa tupu. Ia maa losi a ala na tala noa atu. Ai whai mai lana tala ia te au. Se te maa losi lava a o lima mau vai. Ia wa te iau pepe. Te o la si to nai. O te vili mai si aki. O te vili mai la wa ave ke sila ma pala. E iluma le potu iluma. Ia wa moe la wa faisina ma lo longa. O vatu le awal wa whahangua. Na umalo no tala noa ne. O lana tala na whamai a te o la si whaleili. Ia o mai lo o mai. Ana ala no o le sau le aso o la so sa. Sa iela na whaataunga na tu o te alu whai. O te la ilotu le aso sa. O lo walu le whai whaataunga te pena mai. Ia ono sa welo le waa le aso nga fua. Na o vili le ia tala malangi wa o mātou. Ia len tu o mai le mai. Mua mai le o langi. Ia peitai. O te ilunga valili. Ia ta watu wa alu tina. Ia e mawhanawhana lava wa sa mato I nei I le kirisimasi sa mato whailunga ina lona iwa sifululua tausanga. Ia le tina, ia aluia la malanga I manuia, a tonu fo wa malia sa mato tausi. Ave lava lfa aftai a ke sila. Awa ke sila sa whaia le mato ngaluenga sa avea lava ia mau o mato sui. Wa o ngaluenga lea mato matutua sa te tau na whai. Ia e pei na mana awa e fiu whai atu ele lo matua tu ke sila. O ke sila tau no nofo e waila na whanau le la iti. O tala lo matua e mato. Le ai, se ilonga pa lafi na ngalo le tu e tia. E wha atu le limo ke sila e alu. Ia sila, ia na wahi ulau tau singa. O manuia na whawhitai. Whawhitai wahi ulau tau singa o tatou tina. Whawhitai wo ia uso mo tua ngani al tatou tau singa wai atu. Le hai lava se se leise au ngā tau singa o le tatou tina. Ia manuela malanga tina. Mawasa no wa sauna whana mau le ola e whaavavau. Ia se tala le awa ma le whaalo alo lava whawhitai. Ia e watu lava noa ili maitai le o fili. Whaisina tala pupu. Mo le tina. Whawhitai mo le awa noa. E mua ona si ilevi inga le atua. A waulo na alofa o mawhai e ona tātou mafuta whaatasi. I le neva e ngol Sauniga, a si o mātou tina Peleina. O lo ingoa o filitanga loa. O a ua le ulu matua le whanau I Ulieta, ma polata I Vaumila. O lo to o loa Andrew Tangaloa, e to a tolu le ma whanau. I le mātou mafutanga I New Zealand o soifua mama. O se mafutanga e tumu I le alofa, ma le fe alofani. Whawhetai mama I lo alofa iate I mātou uma. O au tau singa, o au talosanga, lewa mātou manuia umaai. So se temia tau fia aisi au tamala I titi il falimai. E vili atu lava mama e siaki po o a mai o ia. Ma whautua mai a I maa ma Andrew. Ia tu maule ma whaatua tua I le atua. Ma ia tausi ma le wha maoni I ana oloa tā ua ua wha manuia ina I maa ua. O se tasi mea na o le a o manatua ina ai le mātou tina. O lona whaatua tua, ma le wha maoni I le atua. Ma lona whautua pēr ia I mātou le whanau. Mama always encouraged us to pray, to have faith, and to stay grounded in God. That is the legacy that she leaves behind.
a family that is founded and grounded in love and upon God. Mama, o le amisia lava o winga tau sa afia, ia manuia tele lau malanga. Whaftai. O te whataalofa atu I lau sunga I le taitai, o le Sauniga, lau sunga Europa, ia whapea le paia o lo awa. E le whangaloina fo'i, le tapua inga le sunga I le whawhiangainga, lau sunga lua pene nepo, le paia lau whaingaluenga ngā lue ma o lātou whalitua, ai maise sau whainga mamalu o le tamama tina malo o lo man malo, iso se whatawhai taulanga, malpaia o Samoa man Sauniga malu nea fiafi. Tā alofa lava. O te manatu, o Samwhai ngā nea fiafi, o le aleo o sa o whamtalanga nei avea mo usasi. Ai peo na iail por kalame, o a o le wii o le whanau o le lomatua. E fia whaavaela o whaftai le atua, ona o lo tina, I upu malitusi o whata otu. Tōlu sifuma tasi, whai upu e lua sifuma le fitu. Se ia o lua sifuma le walu e whaapea. Ua wawa ai o ia ia mi o ngalo na ainga, e le ai foi o ia I mea ai a e pa ie. E tū lai mailan whanau. Ma whawhitai a te ia. O lana tane foi, ua vivi a te ia. O lau whawhitaile le atua o no tina. He leo se tangata pa ie. O se tina tō anga, matu mama. E ta pena I so se mea, I te tonu o loo matou a inga, ma so se mea e awa iai, I le nuu, ma le e ka le sia. Sa tangi lavalo na lumanai, o ia malana whaanau, inga luenga o na lava lima. E ma maola na waai. E fi nau maalo se ta pena o matou lumanai. I mea e o ielo na mawhai. E loto file e mu, e loto mawalalo, e loto whamangalo, whamaoni. Ai sili ai ona alofa whaasoa. Ai loto fia fia. Ai tumul whaaloalo. Po ai lawal matai o lona ainga, petua asina sina. Pela I titi. E mawalunga ila na waai. E le alofa whaapito. E tutusa mātou uma, ma mātou whanau ila na waai. O se tina e tele ana tāleni. E sui, e kuka, o ana mea lalanga, e sa ili ai se eleni. A wale wha onga ino al whanau. E moe il maha geti. Ma polo kiko whale o lo isa ia pia. O no le alofa I manuia mātou malan whanau, ma mātou whanau. E mātou ale lei al siwa al mātou tina. O lo sila fia al tatou nuu. E mai se foi o whale tua matausi. Asia singa whale tua matausi e so o pou o le whale. I o a ele on matua. A o foi na man maa lo le au laka pi. E momo e so le malai masasa ila na ulo malan paelo. O se tina sa ili maa lo, ilo na ainga, ile nuu male kalesia. Sa whai mawhetu pupula na mawhetanga tina inga luenga titele sa whatino ina yasum tausanga umamai. E peo maotsa ngā luenga. Ai maise o wha amau popo ino ngā luenga whatino o vea o ia masui o le komiti o ngā luenga al nuu.
pei o ngā luenga I lalotonga, ia mga luenga o Faaleaonga. Tina, whaaftaitele le atua o nolo saifua. O hau ngā luenga. Ai mai solo lo whaatino mai mātou lo whanau. Wa mātou manu I ai. Ele ngalo oi. Anu ia tele lo malanga. Ia lo whangia le atua e whaamanoa so no whoanga mau. Ile langi. Manu ia lo sunga tai o Sauniga malo au ba. Manu ia tele Sauniga ne ia fiafi. So I fua mani a manuia. O le atu le manoa. I se o whanau, I se o tamama. Ia, o te leilo tamale a inga pe fia whaisana tala ne fiafi watu e pau ne o mato ua manoa. Whaafitai tele. Ia, I le sofa mai malo Yesu Kiriso, mamu whatalo whatu o sunga I le te tak Sauniga, whape pa ia malo lao whaingano wenga. Malo soifo maua, malo fo I le tau atai, whatalo whatu fo I pa ia malo o le tato putusonga nei so. Ia, o a o le matua whanau tō lua, a lui whanau. Pu'A Tausili. Ale tina ia Tausili e pele lava I lo loto. Awa tina lava le sa Tausia, ma timna whana mai e. Na ua matimai a Maulolo whawela. E le lava ni upu whamatala e si tina. O si tina lofa. O si tina angan lei. E tele lava na o inga ia mātou whanau ale o nga numero tasi an te ia mātou whanau ia mātou maur whiau whani I tō mātou a inga. Ale o inga fo I tā ua le na mau mai se o tina ia mātou wola alofa I lātou lo mnau mia so swani ia mātou wola tau tua I a inga nu mai ka le sia. Tina pele lava lo lotu. Mamai. Mama, oe lava lo lotu atua. O tai mo lo lofa mo la mangalei. O tai lo malosi le la tausia I hau. Ma ua ma junior. E manuia lo malanga mama. O lo whaanga mai mao ma junior is ako ma Jeanette. Ia lo whaatu fo I a papa. So wha malo I sukeri so tai. Ia whaafitai, mo le awanoa, e leisa mātu moni mau, pa wālea tina, whaafitai tele lo wanga lelei. Whaafitai lo alofa I mātu ainga, e amese la whanau. Nā te tupu, e lei, soifua mai le whanau te sila. O la whaangau sa whai ma. E whio, o le mea e mau kio, e o ilo makuma ko inga o ngā la whaangau. Ia, soifua mai lo whaangau ke sila, ia replace to la whaangau ke sila la whaangau. Ia, tina, e le tau mori mawina lo soifua. Tō le pūlou I lau whaatupu. Tō lo mātu pūlou lo whaatumari. Lo walofa le mawai le whaatua o ia tutusa uma lau whanau I lau sila. Manuia lau malanga. Whaafitai. Ia e mua na toi o whalofa ma whaatalo whaatu I lau sunga taitai o Sauniga. Ia le ngata I leo le lau au waa whiwhiria mo ne fiafi.
Ia e whawheiroa ia te fo i le sunga le whawhengainga, sunga lo penepo. Ia e le ngata i leo le pa ia male malu. Ua whai ona tātou moni mawina ia le aso fia o tina ne fiafi. Ia ai o le ala tūlai. Ia fia whaisi si tala pūpū ia tu sai fo i man mafutanga matina. Ia salo atou tanga ia e le polkalami. Ia olo ia ile kanga kamaka kia ngā reo ke soifua mai a mau wharongoinga. Longa i ngoa e kai minga i kokongo ka kongu. Ia o whata lili leitu pō maulolo. Ia o le kamanga. Ia o le ala latu lai. Ia langa ua whai langi le wholaunga tama. Ia e sa o wola mau tupua e 5. Ia o le tina ia tausili. Ia e le ngata i leo seo matu tama. Ia e le tele lasa tala natu ua longo maalie ma whilanon wai ia le matango fie o le moli mawina o le soifua au au no tina. Pe ona moli mawina i nisi o le whanau. Ia ai o le anganga le tūlai. Ia e moli ale anganga le whaaftaitele sio mātou tina. E talitonu ale manatu o se tina e toa le loto. Wa au fua ia uia. Mai le luafe se fulu sa mātou wala i malu mātou tama. Ia wa umi te reo na mātou mafuta. Ia oi nā. E pina e lau tala leo tina e toa. Sa tama, sa ulu o la mātou ainga. Ia toi tina. Ia lewa wala uina leli. Ia e taitonu manatu wa alu ma le fia. O la wau ia whaaftai tina. Ia wa malanga. Ia wa maea nga ngaduenga lelei sa ia momo o iai. I le tausanga utua na isa ua o mai ai ma whatau nuina fo inisa fufuanga sa whapenao na iai nei. E pei o le tūlanga le na e maua ia le mawhanawhana o le loto ma le o nau te loa sa maua i le whairoa inga muli ma siuk tina. Ia ma whatau nuina i lea fufuanga fo isa a wai mai ai. Ia lea la ua fo i loa. Ua utoe malanga i Australia le mono foi. Ia le fu walu lo tina, le walu si matu tina. Ia male malie o lona loto. Ia le mela le molilanga nga whaktaitele ina yo aunties, uncles, whanau. Ia mole taimi foi sa wapenao na ngā lulue a wale tausia ino tina. E whaptos whamtalanga tua whine. E manatua e re whaingo fie. Ia wai mo ia mako ia ngā mai mau. Ia pe ia o ia le a alu alo makua i lea mea i alu ama makoso kuai. Ia sila. Ia ngau ai o lau kausinga i lau ki ngā. Ia alola ia i kali au manguia mai le langi a walau kau kua. Ia ai ole tuputupua e lo mātua ai. Ole maa lia ia. Ole mai le laititi a o maa ua male ka mai kailea. Sa fai kengi lom kua ma ko inga. Ia ke minga fai le aua lom kua ma kesilo. Ia fai le aua ko inga ma. Ia ole melankup. A fa pe faser ko inga kesilo. Ia o ngala malama lola ia lom kua se me ma kua faser ia. Ia o fe lola ia lom kua. Ole e fai ko inga kesila e fai ai fua. E fa melange fasi fua kesila ro kama. Ia fa ko ale le ngai ala ma mafkanga mal lom kua nga walu ma ku kama. Inga walu ma ku kama. Ia inga fa ko ai lo walo fallom kua ia. Ne lai o ma kemingi. Ia e pe ia mo ia la vanga ma kua ia malaku fanga. Ia o pele mo ia ia lom kua. Ia a velinga fiafi. Ia e koe momoli ranga nga whakele. Salo wa whapau mai isfam kalanga ngi uminga wā. Ia e to moli ranga nga whakai lau sunga taitai. Ia mai so lau o waa. Ia kai ngangi foile pa ia male malu whaiong kako moli mawinga ia. Sauniga a maka o sio mako ki ngā ngia fiafi malanga nga whaalwalo. E wa mali liu tua. Wa mai mawai au pena o tawa. E lau lupe sa o wha pele iai. A ole ne ua le se atui la o vai.
O le sa fai me whaatumutumu o lo o langa. Sa au sulu i ei taimi o mawhatia. O le sa fai masule ma muna matu ainga. Ai talo whaua mate lau la mepa. O motu sia le ma mawhtanga. O nal wala upa ia le atua. Ai ui lea. E pune le atua i ona tangata. Whatalo whaatu i la sunga tai ma lau au waa. Whawai lolo le sunga whawhenga inga tau langi le nea ainga. E pa ia malo o tō mara. O le a whaisina moni maupupu ni maa pawhtanga malo tina. Pea na tō sira fia tō sifulu luar whanau manawal mato tina. Au maa ua sifulu whaiai. O le tele o taimi a alwatu le ui i e fesili lo matua o tiro iai. O ai le pepe, e whai mai o oe. Ai a mao whatasi lo mai kala, fesili ei po ai le pepe. Mama, o ai lau pepe. Na tia tiro ia kala ki kiro mai au, o oe o lau pepe. Ia tala, malie lo loto, o au le pepe a mama. O siau tina e le imai, ai ua sauni. O le lo matua e le mana ai whati ngā ina se tangata. O le mea mo i lawa le nana tu. Au mata mafutai ni usila man lo matua. E sele lo fo le tai atia o no le vai aso a koa. A maka ngalu lo makua ia le kai la sofala ile asko nga ia sa. A viri mai leta. E peo le viri mai se tangata fo inga le avaku e loka. E ia nga excuse he fai au wane ia lua istene. Ai ele o se isi tu o le mana o le tai o malolo. Alua ia asfalaile. Sui le aso e alua i lo matua ia leta o le asto o nai. Alu lasto o nai malana whatonunga. Tu ua le lotu piki a. E ila kei me kaunga o walu ke ka whao le aso sa. Pe aku ua le loko ke le ka whao se aso sa. E inge o fufuanga le aso sa. Ki lako lo makua. Ua pasi le kai me piki e. Ua ka kei le viri ako le whanga o leka. Where are you? Whamaile lo makua ke sau piki a whakini tai o nana tuwei. E piki loi ko kongo le kāwari whai mai. E ke lo leia ua ofia moe. O no whai ati le mama. E le ise moe ngat poko a leka ke moe ai. Ai akam whai mai. E maa ngai a kako whale maa ngai a kusa kako kala. E pele atu a uma peika e lei whanau ina ilo na manawa. Na ilo o siana whanau pele. A alu la ai whakau e leka ngi lole po angi mea fwinga le mo ia e whai eilanga. E kei oso kong ka vale ua ngalo ka ke e whakali la. Alo ako asa si a fide mai lau tanga pepa. O lea tanga pepa. O loo nga ngai ko kongusu ka laki nga whakau e leka. Mō lana whanau, o lau whanau lea. Whakui, e whapepa loka i wau, o kupe a ua ai whawhanga i whanga ua ke sila. O ia o te loa i lea lo whalo tinai atia. Sa maliu lo lan tama a matan whama i mai. O le whesila lan whanau. Mama, o hei ke lua o e le kaunga i kuarima aivere kenge o le la iki nang whanga o sue sero mga i o kamaiki. Whamain lo makua. Ke sila, koe maua ko olua. Ai ke le koe maua. Sau kao, wha umalau kausinga. Whako au loa le me ka ore ki ngā inga le kausi. I le tae au las walaili. Whatua au tofu fo ile na mea tau le whata ele pe solo lungal moenga tu lo le malu pa ia. Whatua au tango fo ile e whawhanga lo tina. Mai le fias futau sanga de mama futai. Mama. O lo walo whai tau lewa e alo i whapea. Ngā fwe whaalonga mai lo whailo por kalame mo e la whata ele, toso i whafo. E kere kau sami rungan moenga o lungan laula. Sa e whamai a tau e vidi se au tama whaifi a. E nā ua umana whai o mana o ngā mama. A tono lo no fol whaifi au malau mawainga. O lau upu ia mato whial whanu. Whama ngalo a au msau se tau singo o e me se au whana. Ia e alofa mai se au whana. Nia lau e alo. O ai la lau hanu e. Mole mama. Tau tai o ilo whainga malau. Awa o ene sa o tua i ai taimi whainga ta. Ia alofa mai o mama ilo whana.
ngalo hau. Pe a whai wa le tau lau. Le lava lau tau singa ia te tina. Ai mato te alo lo fatele ma lau whanau. Marika mau lau whangau ia oi. Tina, mani e lau malanga. O te alo whai te oi. Pe a o valea le lopo le alau mea whai. O misia me umo te whai ia te oi. O le toso. O le au mai le lotu. O le ave oi whasiva. O le ave oi whatangino. Mama, o te alo whatele ia te oi. Ia la malanga, whawhitai. Torona ia le pai o le malmalu nei. So le sunga le taitai o Sauniga e mesi o le awhai ngā ruenga. So le sunga le whawhengainga o le pai o le ainga sa ngau Faaleaiga. La tolua ia Pu'A Tausili Maulolo. Wa ngana i tula whale ma le malu ia tu sa mau. O tula ia tu i le hawa ma le whaolol tele. E whai masui o le sa o le nei ainga sa seu i fualanga. O le itu la e whana, whatonu ina ia mātou e amata ili family service. Tāre whae, masa wali mai. O le whai le afiafia le sunga le whawhengai. Ia mātou e olo ma le sunga le sao mātou e tia atu ia pia. Mātou e o mai wa kwata le ono. Ia tālo le ono o taunu mai le. Tātou tinamela ainga ai musu mai. Li e lau whionga ki a kongo se whai fuas kamoni ma. Ua ule ngā whakia, koe kuku aku luma ngei o le vaenga lea. Whamaru lua tuai le, pai o le. Tātou ainga ia me se foi le whapotongi nei. I o wala wina ia ue whai masui o le sao o na ua. Le ato toa foi o lona malosi. Wāsina moni mau pupu. Ia wā foi le mawhtanga ma le tātou tina. I fualanga. Ia o haue, au kango e whatulanga atu ia tausanga. Tolu tausanga o le tātou tina. Ia e whatoa whanaua, molongo winga. E le i kele sa u mawhtanga ia e tātou tina. Ai sa u matai i le luafe sultas. Ia mauru. Ia i le sa whainga matai o le tātou ainga sa seu. Ia mwhapea nao na umoni mawina ai le mawhtanga mare tina. O se tina e o na o manu le taimi. Ia la whapupu ai e tele nea umoni mau sa o fia moni mau ia i le tina. O te whatu saina se tina file mu. Salamo e luas fultolu wha mai o le ali o leo ma moi o ia. Lei se mea o te mativa ai. Nā te tai a tia u tafutafo o vai e tafe le mu. Whafo isi ai lo wanganga. O le winga leo le mamoe, o le salamo le lumusuma le tolu, o le winga leo le mamoe, e tusi mai e tā vita mai perspective le mamoe. O ia o le mamoe anga i le leo mamoe, fe mai o le mamoe fia e inu le vai e tafe le mu. E le mwhai le mamoe na inu se vai tafe, masau. O ia e alu e inu le vai tafe le mu, still waters. Ma o te whatu saina i aile nei tina, se tina e fi le mu. Whai talanoanga le mato wainga i so se talanoanga i tele o mea vesi ai. Ia, o lona uso le tina ia iupita, ia maia, ia o iupita e whaia umatala o le matonu o le mātou ainga. A o le tina e nofo a. Whato a mātou whesili lava iai na ua maia se talanoanga. Ia wheo iai le fina ngalo. Ia on whapenali ana whata au mai sona fina ngalo. E o mai le file mu. E mai le loto mau lalo. Whailonga o le maua e ia le atoanga o le toi uru taia leo le mātou ainga. Iwa sfulu lua tausanga o tausili. Ia o le saa o le sunga e au le whariseu seu e walu lima. Ia kwa la kiki a. Toi tua toi mai upita le si leo so o tuai. Ia se mefo i o le varisfulu wha walu lima. Lona winga. O le tinai a tausili o le toi uru taia leo le nei ainga. Sa o le whariseu seu sa mātou sa ili ai. Lona tō wha. O le wha moe leo le mātou sa. Sunga e au le whariseu seu. Sa loa kango e whatulanga i le whakulanga se lau.
sikalambo. Ia lo ingo le sao e huka e o anga propsia. Ia Tausili ma Iupita. Mewe. Ia leo o malanga i tātou tina. Ia lo wingo se lau le la asui ai. Tau tele se lau I manono. Ai o tau le sau I fualanga. Matamata atu I le te whanau. Ia, ngei ai whafoi ole sa au taltanoa I stasi o uso matua I talenga ia au I tia mwhamtala ai le mafuanga msalo o le ewa o Tausili fia. O le tamao o Tausili o seu wharepo. Seu wharepo o le lona tamao o seu salali. O lona tua whawhine seu salali o whaafili. O ia lea e to ono iai le whanaua a vinga ma se epa. A vinga I fualanga o se epa mai sale la vare. To ono le whanau e tolu tama. Tolu teine. Tu ngā salale, lea iai le tua ao Tausili. Ia malaloata le tua ao le sao. Ia le foi o le tua foi fasino ile. Sunga ile ngato ai tele. Tu whawhine, eve maane, eve le ile. E tu leo le tatou ainga, sa maulolo. Ia ma ane, ia ma whawhili. Whawhili laila I titi ai, lea na vai tama iai Tausili. Ia ma tausi ai ma iai le whanau matua lea pe o na muli mau iai. Muli ane ia maulolo whawivela. Ia whapenao na salo o sila fia le tatou ainga. Ma ina fo ie, ma losi ai ia le na nau o le neitina I le ainga I fualanga. Ina ua sau o ia manofo I le malai nei, ia matausi alifo ia maulolo. Ai whapena lava o na nau atu o ia I le ainga I le misi I talanoanga. Tina le matua lon soifua ia otu ama le whanau e mese ia ke sila, ia o peka foi, ia whapena o na ia I le teleo me whai o le matua ainga. Ina ua le ai nei o ia whapena foi le tina ia Iupita. Ia o whapena foi o na whatino pea mātou ngā luenga. Ina ua walawina au e avea mati a kono wa pea no moli mau. Lua fesfultasi sa matai ai ma. O le matai o le matai e kofi sao a le sao. Lima mawai iai ia le ainga. Kuri solo I me whai. Ia wau te whainga luenga ia pia stasio. Wha mawhale se tasio ofisa ia pia. Ia e alu le ofisa whamsinunga I whai ia me al sao e. Le nofo I New Zealand. Ai no walawina au ele ngā luenga. Ia o whamaru ulu le sao. O le mātou walawina. Le mwhai ana e toi tango le suoto sina ma e toi tepa I tua. Ngongo winga I fola wari e whaile ainga. A le whiau al sao na mai a tau, le whiau fo I lea mo lupe wha lele o le tatou ainga lau sunga le fo mai. Sunga le whai aonga. E o pena, ia mese fo I isi mau lupe wha lele o le tatou ainga le sunga le whai whiau e whakasai Eva. Nio tangaloa le sunga le whai whiau e whakasai California, Arizona e te wati. Ia manisi o lupe wha lele o le nei ainga. O le whiaua le sao na whai mai a tau. Soli. Ia o la wha whea le tatou ainga. Ia o whai mai le upu, charity starts from home. Charity starts from home. Ia e sao fo. Le ale mea la tatou wo ai. Tau mwhai ngā ruenga, ia e tau mwhai o tatou ainga. O le mori mau a Mara Teresa, whai ma mori mau ma whiau fo I mo tātou, ia e mese fo I o lau lupe wha lele o tatou ainga, sa seu. If you want to change the world, go home and love your family. Go home and love your family. Tātou ainga, ia. Tātou tina sa ia to le fatu. Pei al whetalainga le ali, a le pau le fatu, le ele matupu, maola, e le fua mai. Fua I o le, ngā luenga le tātou tina. E o tātou whatino, e fua ia tātou le whanau. Tātou le ainga, le ka le sio, ngā luenga sa whatino ia, whauau e tātou. Wa a le whauau e tātou, ia ona le tupu lea ma fua ngā luenga. Ia, tawhi mala le whainga malanga le tina. A penao na maua son no whanga mau, le o le whaavau, whamanuia le tua I to Sauniga, ia mese o le sunga le whawhengainga mo le neia whiafi, whawhtai.
Ia. Le swafa man malo sa toli faola ia atalo fa toi fo ile sunga le tai sunga le fa fenga inga ia pena ia Europa ia me se fo ile sunga le fa fenga inga taulanga a inga tu sama nga no tu la fale mai se fo sunga fa fe au o tato ma futa fo ile nei tu la fia ia o tula ia tue faisina mo le mau ia wa'u o lo ingoa simbe mativa fata sai foloi o lo tina o le tua fine le ole ia maulolo fa vela ia e foi na faise matou mo le mau ona le matou mafitanga nei Samoa ma le tina ile amatanga mai o matou ainga ia e no fo fa atasi a matou tua a o matou tina ia mala to fa nau ele se alvesi ia e pe ole tina le ma maulolo ia sa tausia o matou tua a ma matou malava to fa fine to ina matou fa nau o se ai vai ma le mativa ia Pita iane ia nei foi vai tau ia o vai lava foi sulo le tino ia o ia swinga ona ole tai singa le tina foi ma sa avea o ia ma computer ma to ai ole winga la utala ole sa fiskilingia ia me ole ma to ai ia la email panua o a mea tutupu i matou ai. Ia o ia sa whaima, whailau tusi o matou tua a. Sa ia wha mau o tele o mea le ainga sa tu fofonga iai o matua, tu talinga iai. Ia o ia sa whailoa mai a matou o matou matua. O ia fo i sa whau tua mai I mea sa tutupu o matou ainga, ia sa matou whaatino, o wā fo i o le ainga o matou, ia e le aini tama, I tele a I teile, e pe o tuangani e leo le matou tina sa whengai ma le tausinga le ainga. Ia, ona o whailangi la lona soifua, ia, a o matou teine le tamu whaia o matou ainga, o whanau o na tua whawhine. O le matou tina ia tausili, ia, masalo fo io ainga Samoa ia ele ato umani tangata ia whanau ele lei ele ato le lei ia le ele usitai pe papena ia pela le matou maftanga ia o tele pepelo e te tawano tau tale mesa pe o sa fa fiu li tinale ia wai tele ana ma fole pe te staulo fa tinga ina pe ya ule ya kulo se fa tunga ya failo to ina ya staulo to ina fai matulinga ole le winga la utala ile po le aso sta fa peni a le aso nga fua wala aule tu ai china ya o wal to ile ya si o fa ma ya ma ya fai ya ma to yenga matalino ia fa manatu mai ata u me fasinga fo orto ina le pa u wai lalu fa kulunga la ko ni ya ta la fa mai ia ma ko e ia o le simbeo o te saula vele fa tinga ina ia wa o te la tu wa ma ia fa le tonu le nga se tina fa pe mai tiva tango mai lo lima le tu mai I ia le tango mai le si o lima le ku mai I ia malu mai lo tua fa pena va tuale malu le tua ia la mo le mau fo ini se fa na usa ma tu fa sa si le po ia ona o fo mo ma fo fa o lo fa il china ia ele ital china ia ta o pele ia te ia o mo fa ia na ma futa ma o ile le afia file ia ai ta ia o fa lo ho tu le tal ia o sola le china o se tina e tumu I whamanianga, e o se talitonu o le mea alofa le atua nei tina au mai mo le matou ainga. Sa ia tausi o matou ainga ma le whamaon, tausi ma le alofa.
Ia o pe ona iai ni vaaiga faaliali nei vaitau. Ia ua tele foʻi ia fanau o lenei aiga ua faagaina o lo latou ola mo le atua galuega le atua. Ia e maise foʻi o le faamaniaga pe ona saunua foʻi le suga le taʻitaʻi. I le tulafono e 5 ia e ava e lou tamā ma lou tinā e faalevalevaina ai o asa. Pe o le soifua le tinā nei toʻatolu tinā o le matou aiga toʻalua toʻafafine le toeina. Ia ma le tinā le ua taʻiva 10 tausaga. Ia lea lau o muamua ia e tausili ia ae loo soifua pea le matou tinā ma lona usu. Ia o faamaniaga na le atua i matou aiga ona o ni matua e tausi faifeʻau tele foʻi ia valaauina sa feagai ma le tinā. Ia tele foʻi faamaniaga sa feagai mai ia. Ia auā le tausiga o aiga tonu o mafutaga tinā pe ona iai lenei vaitau ia o matua lona soifua ae loo auai mai pea i mea le mafutaga tinā le faaiʻuga le tausaga le teʻanei. Ia na fai ai nisi o fiafia foʻi o le mafutaga e faamāvae foʻi ma talosia le tausaga ma vae atu sa matou auai fiafia ma ia o aʻu foʻi sa ou taʻitaʻi ma MC le matou po. Ia o le ae fai atu ae le ae sau ia le teina famai mai lo matua e fia fai sanitala featu ia fai ona saʻi mai seʻi maua le avanoa. Ia e te fiafia e tuʻi ai avanoa ma tulaga faapena ona e manaʻomia lana fautuaga mo le mafutaga ua e lē o toe ai na tinā matua. Ia e maise foʻi o lana fautua mai mea e tau ona fai ma le tausiga o le mafutaga a tautuaina o le galuega e le atua. Pe ona faailoa atu foʻi e le nisi o fanau e iai taleni a o le taleni a le o te manatua pea i le tinā lea i aso ia. O se tinā tapuaʻia foʻi mo mea o paaga tama pe ona iai mea o lakapi ma aso ia e sa taalo mai ia le malia e alu i o i sa leʻi moa. Ia e foi a olo el taimi taalo le au le tanta. Ia ma ke e alua ia tausili fai fe au ma ba aisanga tingi apa masivo ile po se po ni lau ni po ani me sa ni ai sanga hatalingo ole au. Ia e fa alo malalo matua wa matan fe e ia tu po o ta vale i o lo le o la o manu o sa tanta. Ia e tamo e o ile si tu tamo e mai le si ku kakar tingi apa dia mena te lo ai o le tina e fa maoni matapo ia faiva fa nau mai ia e le ngata ile ia o tupulanga fa ia e ole nu ia o sia ulea mo le mau atu le tu la fia ia tina tausili ia fa mangalo mai se o lautam ia e alu ia manuia tele lau malanga amu ia oe ua faapenana fetalai mai le atua ia faapeana fai e matou te alofa tele atu ma matou tinā ia e maise i matou le fanau mo oe le tinā Peleina ia ma gaga faaloalo faafitai tele a mo le avanoa. Ko salo ua vela le fala. Ai le tautala se upo e mumua no whaatulou i le malu o le atua. Sua lau sunga le taitai. E meise lau whainga luenga pa ia le atua. Lau sunga i le whawhengainga taulangi a wā. Ainga sa ngai Faaleaiga Faaleaiga Maulolo. Pa ia o le afioanga. O pa ia masao tātou mafutanga o le ale o iei se whamatalanga. Le anu nua tuia whaatini o tausala. La whapupu se moni mau. Sala o tau whaafonga i le moni mau le kopo. Sunga ia Ioane, kome le i le porkalame. Ta wai ia li tele o whaona whai. Le la vea tu i male ingoa leo niu le vaia. Le alae, le alae tula yatu.
o le mātou mafutanga ia e awana whailoa tu lau le pa ia o ainga na lua ia e maise o le tātou mafutanga le nei tu la o te roa e momoli lau whaafutai i le tina Pu'A Tausili le anga o le mātou mafutanga o au o lo ta mā o Ioane le ai ngoa ai ia le kopo ia a le ta mā o le kopo kome ia o te le mai lopo i o la ue matua ai o te ola o ti lo ta mā le fitasi foto a ono tausanga mātou mafuta i lea ma kome i waitoloa ai sa whaalongo a sa uwa ia i ata tau le fale i waitoloa le mātou ainga le lo matua o fipe hunt o le tinana o le mātou tamā sa uwa ia tau e le ata o tamafusu lea o Peleina ia ma le ata fo i ole ia sa uwisi siria ia e whamato ina o nau tira o lo tamā e pe e whai ala umara pe o whai a kome mo tamā wa wale to e sau ia whenga awa mātou nofo ai o ia o le toi ina e marie awa e ia e le se moli mau o kome o le moli mau o te o le lo matua o Tausili le whai au te whaamtala ina ia maua se maramana maanga o lo tula i atu ia o le toi ina na u whai atu soli awa e whaingaluenga toi ina e welo voi lea i tai o ia molesi te lana sau mo on ngā umu voi ia a tangata e welo e whaapulu o le mangaluenga lana e whai to aono tausanga woti lo ta maa e mate e ftuli ala uel toi ina e sa o le ian mo le mau e tio foi a tia e lo matua o Tausili toi ina e sera ipia o le pulua awa e tuli a ue e a mai pulu a uma ia ona tuli le ue mai ka pisi e lamulamu e whaapulu a le melea no whaatu le toi ina sorry ale kom te watu e to tele se whanau la yo e whenga mai yo e sorry ni kio a kia yo e thinga e ngā e whaisio kaunga kere le mele o le ava ia e atal toi ina o le toi ina e anga malu ai o le a whaangata ina la utala ai o le a fo i mai i a Tausili matou mau tele se matou mafutanga malauri ia mo ke silam salo pe fa tolu no matou feroa i pe fa ai o tele ma feroa i malo matua o le tele o fa la foi o le sa o fa matala ina ile maliu o le usole ia afa ia le matou fai ule tele yo matou fai o le hunt le ta ua hunt o le nai o le Tyrell ia le ale o ese fa punga o umano fa matala ina na vaenga ai o le matou mafutanga malo matua lea o te whaatusa i se la au mawhala ta lofa ua mafuli ta lofa o lea ua mafuli se la au mawhala sa o whanga mai ai lona ainga mai tele aina o sau ma matal noa e se le alofa lo matua ma ele ngalo e iloa uma lo matua uia ua matua lona soifua nei te whaalongo e pele lea ai tau te sira fia tangata o te iloa e se le pele lo matua o nunu nampa wana lo matua ona ai o nunu ma afana mua i le ngā ruenga le li o le mena e ala no whai atu e pele nunu te leo taimi ma te whai ai malo matua tala o nunu ia e tele foi ia ma e le matou aso na matou mai ma matou ai ngal matou ai ngai i fale ula o le to tele io le ala no mai fala velave o le fai poto e o mai ala al matou ai ola to tele tau le to foi me ai fa mai le nunu le siaso bai tai to lua mai tu ai nga tai to lua mai tu ai no sau le siaso ai fa mai lo matua se ta fio lai anu pa tu e fai mai ia wa fai atu alna tala tai to rua mai le tu ainga o fat e o te pole o nunu ai fa pena ai o te loa o le pe no fai atu o le number 1 le allo matua o no le allo fai le fai fe au ia afa e allo fai tele ia allo matua ia nunu o le wa le a mawal matou maftanga mana ia uso ia fa fitai ai o te fa fitai le tausinga allo matua le
Awa ana o atu ala wali ana latu ia le toina le o kome ma watu la wali ia veitoloa. O le tali au la pisi. Ai oi, ia wa ina sa ai la pisi aso ia. O le patu a moa mai fo ile o fa le tonu. Ia ina e o lai matou pitonu ule aso ia. Ia. Ai fa fetai. Ia wale o ila wali ia il melna. Le wa manuia o latou soifua mo latou wola fia. Ma ua fa pena o na maua le lumanai manuia. Tau singa lo matua lea. Whaaftai tau sili. Ua te miu mo te sawai e se le whaaloalo. E mai ala na whaaloalo ia te au. Ona ea. Ona na te iloa le lei. Ia le mātou mafutanga. Masito ina o kome ia soa o whapena o na iai. Ia o se whaamtalanga lea e le iloa e tala o na whaamatala. E le iloa e upo na whaamatala. Le winga tau sa fia. Pia na ufai atu e pio se la au mawhala ua mafuli talofa. Ua mafuli le la au sao whanga iai ia lana whanau mai matou uma. Ia ilo ngā uto e sau i waito e lau. Ua leise lo matua. Ai au te whaafetai ina i au tua whaafine ia o saleau ma te sira. Ia wala ua i au te sau amo mai tauina. Whaafetai le lua ngā luenga. Le lua tausi le tātou tina. Ia walu lana malanga o te iloa. Le a moso lua manuia le langi ai maise o tau umalawa o whanau ala lo matua. Manuia le tātou mafutanga le nea fia filsafa Jesu. Amen. Te wala o atu le pa ia o le tātou ainga. Tope mai luma o le alu le taimi. Ia, i tawhatawhani o le pa ia o le au whainga luenga. Te ufo alofa, ma whata alofa atu i lau sunga le taitai o Sauniga. Ia e tainane fo i lau au waa. Tainane fo i le whita whaafufonga mai. O pa ia ma le mamalu. O e ua poto e moli mauina le nei. Ine nei fo ifa a moe e ala i le bala au pa ia i tina ia Tausili. Mo leo Tausila fia mai ne te ufa a pea ai a se umi o le matou. Le ua matou o mai a ma le matou i lua. Ia le tatou mafutanga ua umi fo. Una fa a pea leo se fa matalanga mo le Tausila fia o mai lunga i. Mai lunga i e fa i lua matou tatou wa umal whanau a Tausili. Ai ona o le awa noa na tuina mai ele. Takta, whawhia ngainga, o ma i ari pena, ma le whanau. Le ala leo le mātou tūla. O mātou nei. Ia e whai atu se mātou tala pu'ua. E whaale lea le ngangana. E fua i le aso ma le mea e tupu ai. A tapisa le fuala a waluma ma tamaitai. Se isu i lau. Se i tau wato se utupoto. A o se maota ta ua o fanga i ai upu whai o a inga manu. A o le aso. Ma le oni suinga. O le fono ma le so o lau. Se i malu le fali. A le taloto o le tū ma le waai. Le fale ua tu wae wa o ia. A wa le aini lau. Sa fai matali la. Sa fai matali tim. Sa fai matali matangi. I le tau wati o le ainga. O le ala leo le mātou tū lai mai. Se ai langi se mātou pese. Se mo moli se mātou whaafitai. O le whanau nei, o le whanau le apo wha. Le tua whawhine o maulolo le sa mafuta. Ma le tina nei a Tausili. Pau ale o se mea i oto atu. Se langona i oto le tina nei. Talu mai le mātou mafutanga. O se tina e lo loto lana tō. Whapei ona tā ua i le moli mau.
se tasi o le whanau. O se tina e pei anele tō tau ua le tele i o tāleni. O le mea lea, o te fia mori mau umia, a le a usu se mātou pese tasi ale whai upu. Se e mo moli atu ai alo whaanga o si o mātou tina i a Pu'A Tausili, o na mea lelei, o mea sili, o mea matautia, sa e whaia a o tō mafuta ma tō nunofo mai ai, i le taimi a o leito e sea ma ta ape ape. Tasi fo ile nei tina te moli mawina, o lona o ngafa o le ainga, e maua malawa i le poto ma le atamai o le tina nei, a le ausun matau pese. Tōl pese. Pa. I le basa whai ngata, pe au sole pe au, i le ngalu ma le au, o le tata le lei, pule i le basa nei, pule i le Tanei. Ai le sau upongi sa lepo. Awa e te mama me io so mai pe au. Ai e kule lava Whaangana, Tausili, ma moli atuai alo whaanga pēna. Mori mai e si o mātou tina ia pēwho o le mātou maftanga, tatu maftanga. Ia, manuia lau whaafonga i tōi moli mau o le nei pō. Ia, manuia le tātou pō whaaftai mo le awanoa. Ia, whaaftai a molo wawanoa, whaatalo whaatuai lau sunga taitai, sunga whaafeangai ngā ia pēnaia, ia tainani fwoi an malo lau waa sunga ia li ia o au i mai malua, ia whia li i mafuolo, sunga ia malai lotu lea fua, ia mare sunga le a o piula, ia tainani fwoi le a inga whaavau vau, o malo lau whenga luenga pa ia le atua, Fatatu fai taulanga e fia, ia o Paolo Mangafa, Sirilangi, ia me se fo ia le pa ia, tele wa o fia le nei afiafi, le nei pō. Ia, me se fo il malu le kalesia i ona taulanga wha lupe. Ia, wha malu lu atu o te loa o bela le fala. Ia, aini te ule mawasa tawa no tai au. Te fia fai se moli mauto sai fo i mali mato mafutanga Tausili. A o mafuta i le mafutanga tina. O le tina nei sa o mai, pe a male ono su male lima o na tausanga, taimi sa ma taungu mai ai nei a whenga. Ia o se tina e malosi, se tina e finau, e pe o na wha fofonga mo wha alunga atu iai nise o moli mau taimi o whanu. Ia ele wha asili sa whamtalanga, o tūlanga umana pe o na ta ua moli mau. O se tina e whauwhau tua le lei. Ia ele upule whapea. I tua atua se tamā le lei. O lo o nofo mai ai se tina e sili sili o na le lei. Ia o lo wana wa ai a Tausili. E whau tua le lei a Maulolo. Taimi a unga lue whaati a kono Maulolo. Ai me se fo ele taimi sa tai ai le nuu. Ele taimi na toi whaatasia ai ele nuu. Nau stai mpupua,
ia ai o teilo fautuanga le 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 tina ia tausili I lona ali I mea na teilo e manu ia ai le nu ia mesele kale sia o ngalu loe ma tautua iai o le tina ne ia tausili au mafau ni e mau va ai I lana whanau se tulofu ele pa ia lau whainga luenga lo alala mai nei le ainga tausili ia ona o mafau ele ia puia le tuspa ia o lo maua mai le Ioane tolu mta upu mua foi pui fa pia ele ai so fia e sili le nei pe a o fa alongo wa sava vali la ufana ile upu moni mai fa maoni tele le muni mauna tuspa ia pe a o baba ai nei ile tele to tele al fana o nelo matua ia le to tele foi lan fana o lo ia i ngal benga le atua o tausili fia ia tala noa ia so ia au tala vo au mafuta le au ngafefe au taimi o sitia ma malele e fe sili mai ia te au is taimi o faltanga o mai lo mafutanga au ngafefe au o le lele su ia la fana but I lai le e fa mai ele tai ia maua au ngafefe au ni le au ngasa ia I matoma sitia ma malele e matou te momoe umal fale o fefe au ma fa fanga matou le fale va be au fai matou tusilima ma fai tau tusi ma tulanga uma fa pena ia fia tala noa e winga lato maftanga ma yo pizza ma niso no matua pe o vai to e lau ia manai tina ia fai langi folanga ia tinana sa fia tala noa ai ma fa soa ia o se tina o te tali tolu pe ia fai mai le tusi wa iai I lona lau whairua tu la fono le alofa awa le tinalia le ese le alofa ilana whaifi au lofa ilana maftanga na malolo fo I malolonga le tolu masina na sua tuaia fata maselau e vatulu matou me alofa pe mai o me alofa le laswhanaua tausili alai ni sila tausili ia o mafau talu fai talu langona le fa tau pa ai mo le atua ia o ni tina ia tinga na mamau le me la lai ma tafau ai le mfai au na fa ngaloina ia tapo inga le fefe au ma le kalisia ma lona nu ia o se tala pupuna I le mama fatanga o tausili se tinai a tala ni tausili oka se tamau a inga o le ngangana ia mese foi o le anganu te talitonu au lona atamai ma lona poto ma lana faalualu so se tangata ia e maua umai I lana whanau ia o wa'o ma ua I lana whanau ina ia ave I latou o nisi e whai ma mea whainga le atua ia mese foi ona tapua inga ina ia manuia le a inga o le nuu ia e mese le kalesia ia whaafitai tele lava tausili o mea uma sa e whaia mo nei mawhtanga e ngaluenga tele lea pe o le whale o le whiwhi au lea sa whea ngai lava mai la tō tina mātutuan al mawhtanga whaafitai mo whautuanga le lei ia whaafitai fo I mo au tatalo whaia pia mo I mātou ina ia manuel ngaluenga ia manuia tele lava lau malanga tina ia maua sono fuanga mau whaatasi male atua I le ola e whaavau ia malo whaalualo tele lava whaafitai. Ia manatu le to tau soina wa o bela le fala malole la papale ano foil on sa fa fonga mau foil man po io le atua ala I mōli mau o tātou tina. Tātou te leo mai e langi se vi ingo le tina. E ai tātou te o mai e mōli mau. O le ase taulanga osi lona soifua au auna. Au iei tono le ainga, le nuu ma le kalesia. Whai ma vi ingo le atua siri ese. Kua le atunu, le tau la e ina le maosfia. Le ae toi lau tau la e ina pe a whaiua
maea ngā ruenga o le whaatwhunganga potoli ai ngā tautai. Ka pia foi stasio mua ngana le atunu i le tau sulaina le malo le lei po le tonga le lei. Le ae e sula le a whai ua maea ngā ruenga whitai tunga al matua o ma le au se papa. Tātou te le tau sufi na foi singa ngana le lei le soifua o le tina po le au auna nei. Sa sufi e le nganga o le atua. Mafuai le matango fia o le mo le mau o le so pe on tātou whaafonga maua. Ave le iuta e whaimavi inga o le atua. Whaafitai lau sunga i le whaafia ngai taulangi e la inga sanga au fule ai. E ai lo mātou solituina. Alo i lau tau singa ma lau pūlenga. Lau sunga i le whaafia ngai nepo. Whaafitai. Moli foi le whaafitai le pa ia o le ainga. I lau sunga i le o mai whaiaonga. Ia e al pa ia o lau tu ainga. Ono le tō whaa. O mai ei whaiawa e whai matai o le Sauniga o le tinare nei po. Ia. Sauniga nei. E le fia iei stai. Wahe umi ana nofo. Awa i lolo le whaiaonga e lava on sai whaiawa. O mai umana i whaiawa e tai le Sauniga. Whaafitai mo le whaaloalo mawarunga. Le avanoa, au te iloa, ai o se tō musu le altina, il pa ia i atu tau o le ainga ali, mai se lau sunga il whaiaonga, ia matula matamali o le ainga. O leini o mātou mātua, le afuanga leo le whaasanga mai, e tautua le tina nei, o no le mātou ainga, walu eselon tina sa whana wina tulou le ngana, lo na ingoa pe on tau o tulipa. O ese foi mātua o lo ainga. Ai toi loa nau ia, le ala lea o mawai se avanoa, mātou te o mai e whail tausinga, o wae mautinoa, e whamanuia le atua i sos tangata. Ia upo le, atu noo, ia pa u se toa, tu lai se toa. Ai le tau mōli mauina, o lea lava e mwhai ana mōli mau le so, o iai atoa mo atai au, pe ona tua lalo, le mawhauwhaunga ta mai o le tina i le whanau. Whamanuia tele le atua le nei mawhtanga, ma le nei potonga. Tātou pese le vi inga o Saunia.
whaafetai mo viinga le ufipese. Whaafetai mo le tāpenanga o viinga o le atu. Tātou whai o le tāno. Ia le au auna whapea ona e maua mai. Au ia whapea nā ona whai e tusa malou finangalo. Wa le viinga sili lea e pale la e ai le mamalu o lou suafa. Al manuia foi ma le file mu leo la wafio le atua le tama. Le lofa sili ese o Yesu ke riso le li o lo matou whaolo. Ile ma le mafutanga ma lou lava nganga pa ia. Tu mau i longa o lou ainga whano noa. Lau whanau lou nuu le kale sia lau o au. Ma le puapua ngā tele o lau whanau le lau langa. Nei se yo i le whaavavau lava. Amen. Whaafetai. Taunu mai lo tinai le fale. Sa ia mo ina la tusi. Ma upu ia sa tusi ai. Tina ea. O te manao i e te tongi na mai e te au tupu e moa o ngā wenga ia. O le sasa ina le vau. E 5 tāla. O lo tai na mai o alala mo le tāwhi i asa uma. E 4 tāla. O lo fuluina o ipu i le tele o taimi. E 3 tāla. O lo taina o lo tota i taia uma. E 2 tāla. O lo te wina o moenga i taia uma. E tāla. Ma le au whai. E se fulu ma le 5 tāla. Ina o te fo i atu i le whane. Ua le ai lo tina. A o upula nei o lana tusi. Sa o tau a veina o ilo manawa i mahasina iwa. E le ai se te tonu.
Sa o whaasusu ma whanga ia te oe. E le ai se tutonga. O te moe tau langa I po uma ma whaama whana ia te oe pe a manu. Ma o te talo mo oe. E le ai se tutonga. O te pupula fo'i le ao a toa ma le pō ma si I oe le whale mai pe hae mai. E le ai se tutonga. Sa o whaalawalawa ma tu inatu oe le a onga ma tu tongi laua onga. E le ai se tutonga. Ma o le te tongi te tu inatu I a te oe mo nei me oma. O lo uola, o lo ualofa. O lo umalosi ato e tausia I oe. Lo utina o le tumu I le anga lo fa vea oe ma whaola I le ainga te le whaafiti puanga e ngalo whapewhea I le tina na whanaua lana tama male tinga na loi matau le alofa e iona mfoa I taimi o puanga o umatai nilingi mai lo manuia I lo utina tina ea Pangale tele o loa lofa Sa e tausi Whaalawalawa Ma whawhanga I au ina I o wola O le nei o mawaile nei sa o le tonga Ai pangale alo valea malo mai vai Tina ea Ia ea lofa Whaamanga mai